ដូច្នេះផ្ទះគួរតែជាឋានសួគ៌ដ៏មានផាសុកភាពជាមួយម៉ាស៊ីនត្រជាក់ប៉ាណាសូនិកសេរីអេសយូលោកអ្នកប្រៀបបានដូចជានៅឋានសួគ៌ពោពេញដោយការការពារព្រោះបច្ចេកវិទ្យាណាណូអ៊ីអេសអាចការពារអ្នកពីការបំពុលទាំង5ប្រភេទថែមទាំងបំបាត់ក្លិនមិនល្អផ្ដល់សំណើមដល់សក់និងស្បែកដែលធ្វើឲ្យគ្រួសារអ្នកអាចសម្រាកបានយ៉ាងស្ងប់ចិត្តប្រើម៉ាស៊ីនត្រជាក់ប៉ាណាសូនិកអេសយូដើម្បីបរិយាកាសដ៏មានផាសុកភាព គ្រួសារសម័យថ្មីគួរតែមានម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅដ៏ល្អមួយដើម្បីទទួលបានផាសុកភាពទាំងកាយនិងអារម្មណ៍ពេលហត់នឿយពីការងារផ្ទះអ្នកអាចលេងជម្រះកាយនិងបន្ធូរអារម្មណ៍ដោយការងូតទឹកក្តៅជាមួយម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅប៉ាណាសូនិកយូសេរីអ្នកអាចកំណត់សីតុណ្ហភាពទឹកតាមចំនួនចិត្តរបស់អ្នកម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅប៉ាណាសូនិកស័ក្តិសមសម្រាប់គ្រប់សមាជិកគ្រួសារជាពិសេសសម្រាប់ក្មេង អ្នកអាចកំណត់អង្គចងចាំទៅតាមតម្រូវការបានដល់ទៅ 3 AG Plus ប្រឆាំងបាក់តេរីផ្ដល់ទឹកស្អាតមានអនាម័យការងូតទឹកដោយសេរីនេះទំនុកចិត្តជាមួយមុខងារសុវត្ថិភាពទាំង 9 ដែលធ្វើឲ្យអ្នកអស់បារម្ភពីហានិភ័យនានាដែលបង្កដោយចរន្តភ្លើងជាមួយជម្រើសទឹកការឈូក 3 ប្រភេទ បែប Spa ជួយសម្អាតកាយនិងបន្ធូរភាពតានតឹង ម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅប៉ាណាសូនិកយូសេរីរូបមន្តសម្ងាត់បន្ថែមភាពស្រស់ស្រាយសម្រាប់គ្រួសារប៉ាណាសូនិកអូយថ្ងៃនេះថតពេញមួយថ្ងៃហើយហត់នឿយអស់កម្លាំងហើយឃ្លានអញ្ចឹងត្រូវរករបស់ឲ្យញ៉ាំឲ្យងាយស្រួលរហ័សឆ្ងាញ់និងល្អដល់សុខភាពផងដែរអាយ៉ាលឿនមែនកម្ដៅចាំមកផ្លែចុះរួចរាល់បាត់ឈ្ងុយនោះឈ្ងុយរសជាតិនឹងតែឆ្ងាញ់ហ្មង Wellness is a lifestyle that begins at home. A daily routine of healthy eating using nutritious, tasty, and safe ingredients. Introducing Panasonic's new range of Prime Plus Edition premium refrigerators. Open the door to a better eating experience. Our innovative technology delivers exceptional freshness. Stays fresh without freezing thanks to our unique freezing at -3 degrees Celsius. Without need for defrosting, fish and meat are ready to cook when you are. Food can be frozen faster than standard refrigerators, preventing ice crystals that damage food cells. Preventing cell damage means foods retain their texture, juiciness, and flavor. Our technology keeps your food fresh and clean. It inhibits airborne and adhered bacteria inside your fridge. Open the door to a better eating experience. Wellness begins with healthy eating. Prime Plus Edition. Panasonic. Oh my ចិត្តទុកដាក់ហេតុនេះទើបយើងផ្ដល់ភាពសំខាន់ទៅលើវ័យដែលនៅចិត្តអ្នកបំផុតដោយផ្ដាំពីការថែទាំសម្លៀកបំពាក់របស់អ្នកនិងកូនៗម៉ាស៊ីនបោកគក់ប៉ាណាសូនិកមានមុខងារត្រៃខែថ្មីអាចសម្ងួតសម្លៀកបំពាក់ឲ្យស្ងួតបានលឿនប្រកបដោយអនាម័យនិងកាត់បន្ថយភាពជ្រាបជ្រួញកំចាត់បាក់តេរីនិងមេរោគលើសម្លៀកបំពាក់បានរហូតដល់99%
ជាមួយមុខងារ Hygiene Care បំពាក់បច្ចេកវិទ្យា Blue AG Plus Stand Master Plus រក្សាសុខុមាលភាពគ្រួសារអ្នកជាមួយបច្ចេកវិទ្យានិងការប្រើប្រាស់ថាមពលដ៏មានប្រសិទ្ធភាពរបស់ម៉ាស៊ីនបោកគក់ Panasonic Care Plus ថ្មី Panasonic ពេលប្រឹកដល់មហារវល់តែគ្មានបញ្ហាបញ្ជាការបោកគក់ពីគ្រប់ទីកន្លែងបានយ៉ាងងាយគ្រាន់តែកំណត់ម៉ោងរួចចាក់តែមួយប៉កម៉ាស៊ីនក៏ដំណើរការភ្លាមហើយអាចដឹងបានពេលម៉ាស៊ីនបោកគក់រួចរាល់បោកគក់រួចរាល់តាំងពេលវេលាល្អណាហើយអ្នកក៏អាចបង្កើតនិងកំណត់ការបោកគក់ដែលអ្នកចង់បានផងដែរកំណត់ការបោកគក់កាន់តែងាយស្រួលចុចតែមួយប៉កម៉ាស៊ីនដំណើរការភ្លាមបទពិសោធន៍បោកគក់ដ៏ឆ្លាតវៃពី Panasonic Smart Air Plus Panasonic ទិញច្រើនឈ្នះរង្វាន់ផលិតកាន់តែច្រើនទិញផលិតផលរបស់ Panasonic ចាប់ពី $50ឡើងទៅពីសាខាតំណាងចែកចាយរបស់ក្រុមហ៊ុនលោកអ្នកនឹងទទួលបានសិលឹកឆ្នោតសំណាងដើម្បីឈ្នះរង្វាន់ជាច្រើនរង្វាន់សរុបជាទឹកប្រាក់រហូតដល់100លានរៀលប្រញាប់ឡើងប្រមូលសិនរហូតដល់31សីហា2023 Panasonic ជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនជាទីមេត្រីស្វាគមន៍មកកាន់ការប្រកួត eCambodia Premier League រដូវកាល2023-2024ដែលនាំមកជូនដោយ Panasonic ហើយនេះគឺជាសប្តាហ៍ទី6ទៅលើវិញ្ញាសា e football ផងដែរហើយគួររំលឹកផងដែរថាកាលពីសប្តាហ៍មុនគឺជក់ចិត្តមែនទែនរវាងគូទាំង10ទាំង5គូណាមាន10ក្រុមយើងរំលឹកផងដែរថានៅកាលពីសប្តាហ៍ទី5គឺISI គឺចាញ់ទៅលើ Nagaver ចំនួន0ទល់នឹង3ហើយប្រកាន់រីស្វាយរៀងបានត្រឹមតែស្មើចែកគ្នាមួយបន្ទុកជាមួយនឹង Angkor Tiger ហើយគូបន្ទាប់ទៀតគឺ Prey Wing បានត្រឹមតែស្មើដែរបាទចែកគ្នាមួយបន្ទុកជាមួយនឹង TF Army គឺ0ទល់នឹង0ហើយបង្កេត RPC បានយកឈ្នះទៅលើក្រុមហ៊ុនសុខសានជ័យដែលលទ្ធផល2ទល់នឹង0និងគូចុងក្រោយគឺ Visakha យកឈ្នះទៅលើ Phuping Ground ដែលលទ្ធផល2ទល់នឹង1ហើយយើងគូរំលឹកផងដែរបើយើងកលេចទៅមើលនៅក្នុងតារាងបន្ទុកវិញយើងឃើញថាកីឡាករដែលលេងនៅផានពិសិដ្ឋដែលតំណាងឲ្យបាទ TF Army គឺមាន13បន្ទុកច្រើនលើកំពូលតារាងហើយតាមពីក្រោយដែលលេខ2គឺទឹមវងរវុធដែលលេងឲ្យ Nagaver បាទមាន8បន្ទុកហើយលេខ3គឺស្រុងលីលីក៏មាន8បន្ទុកលេងឲ្យបង្កេតចំណែកមុតលីដែលតំណាងឲ្យព្រៃវែងគឺមាន7បន្ទុកតាមពីក្រោយហើយមានម្នាក់ទៀតគឺលេខ5ដែលមានបន្ទុកស្មើនឹងមុតលីដែរគឺបដិភងសុបញ្ញាបាទលេងឲ្យប្រខាន់លីស្វាយរៀងហើយចំណែកលេខ6គឺបានទៅលើISI ដង្កោសានជ័យដែលលេងតំណាងឲ្យសុងវណ្ដាលេខមាន5បន្ទុកហើយមួយទៀតគឺភីរភៈដែលតំណាងឲ្យអង្គរ Tiger មាន5បន្ទុកដូចគ្នាហើយលេខ8គឺបាទនួនរតនៈបាទលេងឲ្យគិរីវងសុសានជ័យមាន5បន្ទុកហើយលេខ9គឺឆៃសុវិឡាលេងឲ្យវិសាខាមានបាទ5បន្ទុកដែរហើយលេខចុងក្រោយគឺពីដោបាទចាន់កចន្ទនាគឺមានត្រឹមតែ2បន្ទុកទេនៅបាទតារាងបាទយើងនិយាយថាសប្តាហ៍នេះក៏មិនខុសអីពីសប្តាហ៍មុនដែរយើងមាន5គូដូចគ្នាជម្រាបបងប្អូនទីថា5គូនៅក្នុងសប្តាហ៍ទី6នេះគឺសម្រាប់គូទី1គឺជាការប្រកួតគ្នារវាង player Phan Wisit តំណាង TV Army និងត្រូវជួបមកប៉ះ player Srun Lily តំណាងបង្កេត FC ជញ្ជួរដល់គូទី2 player ទឹមវងរវុធតំណាង Naval FC និងត្រូវជួបមកប៉ះ player នួនរតនៈតំណាងគិរីវងសុកសានជ័យគូទី3 player ពីដាល់កូចានរតនាតំណាងក្រុមភ្នំពេញក្រោននឹងត្រូវប៉ះគ្នាជាមួយនឹង player សុងវណ្ដាតំណាង ISI និងកោសានជ័យគូទី4 player ភីរភៈតំណាង Angkor Tiger នឹងត្រូវជួបមកប៉ះ player Modley តំណាង Prey Wing FC គូចុងក្រោយ player Chai Sovila តំណាង Visakha នឹងត្រូវជួបមកប៉ះ player Amron Suhaimi ដែលជា backup player តំណាង Prekhandri Swairing មិនដងចាំយូរសូមអញ្ជើញ player ធ្វើដំណើរទៅកាន់ stake ការប្រកួតត្រៀមនឹងចាប់ដើមការប្រកួតគូទី1រវាង player Phan Wisit តំណាងក្រុម TF Army និងត្រូវជួបមកប៉ះ player Srun Lili តំណាងក្រុម Bangkit FC ហើយនៅថ្ងៃគូទី1នេះក៏ជាគូដែលគូសមដែរ player Srun Lili ក៏ធ្វើបានល្អក្នុងការប្រកួតសប្តាហ៍មុនពោលគឺឈ្នះ player បាននួនរតនៈក្នុងលទ្ធផល 2-0 ចំណែក player Phan Wisit បានត្រឹមស្មើសប្តាហ៍មុនជាមួយនឹង player Modley តំណាង Prey Wing FC ចឹងការប្រកួតនឹងចាប់ផ្ដើមនៅពេលបន្តិចទៀតនេះហើយ player ក៏ត្រៀមនឹងរៀបចំតាក់ទិចសម្រាប់ការប្រកួតផងដែរ
chế bóng phôn tích player phân vị sát con nâng prakrom vị sát cô bế chùm này player bà sơn lý lý con nâng prakrom nà của giác rạm phổ rịp chào mùi hơi cái bao chanh bị khang player phân vị sát đầm nang thị phi a mì cực cồng bao phí sát khai cồng vị sát cô bế ô sá cô rình lao và cao lơ sá sá kì cái đây hơi hơi chui ban bì nè chăm tì lạnh bánh mày ni sụt lo mệt tên chụp bạc counter lươn lươn bị càng player phán vi sách krom vít xe cô bê à lấy ni lượt bao trùm người sân đôi Ogihara Ogihara bị vi xe cô bê bóng lòng láng tan nạc vào phát đáy được xe cà phim nạc của giác rạm phổ ấy dìa à từ rưu tế chụp chướng vi xe cô bê giả đá lưu tế trên bà tri lươn làm một càng lưu có ọt phót xe cà phim bắt đạch mà chương cho mũi tan nạc vào tầm lấy mũ tố có tới ở rưu dù mũi xe cà phim nạc của giá thì chúng ta không thể attack bị kháng và nạc của giác rạm phổ tầm lòng vào vinh Yoshida rừng tố rừng nằm lên nạc cái vốn thu dùm tố ở trang khờ và chúng ta sẽ làm cụ bộ cú bố có tới ớt phốt chú mùi hát xu xệ tì chúng bác khóng thơ mà vinh bị kháng và vinh xe cô bê chín Patrick xưu lên mà kháng lươi mù tô bà chún bê chú ý hát xu xệ xưu mình vô chất khí nế tì cực rộng bác bị kháng nạc ra vinh mà đông vòn thu clay chàng cơ rinh mà Yoshida vòn thu Nakashima chàng cơ chúng là Yoshida slow cho cái đàn nạc ấy mạch chân trời mùi tôi lần xuân bà chăng cơ lỡ bàn tên khán thơ miên bà sát phiếp mùi tôi lần xuân cất trâm này tì đọc ui lỡ bàn tên nị như mà mơ chẳng vạc lại này khán thơ bị kháng nạc giá cà rạm phô bà chung mà chú ý nì mà chú ý lưu máu quay canh tới bằng phần lập tay mà đông mùi tôi nâng xôn ây da chạp bà đào mình tầng bọn lê với kháng bằng kết vậy mùi tôi nâng xôn ai cái đáy hơi hơi chẳng vạc khán thơ miên bà sát phiếp lại này cái bàn lên chì bà tớ bị kháng vi xe cô bề hoàn tụ khá lấy mà chú lơ mà thủ tướng lơ sai cà phê viết xe cô bé thủ lơ và chung nói sai cài rính là mà khai lê sai tổ cặp phải cởi mũi lú mình vô chân kia để cho chương inna cả kĩ và vòn thú lấy nà cái dùng vạc counter pin nà của gia rính mà chuyên Yoshida lú từ lơ cho chương mà thủ lơ từ đà sai cà phê viết xe cô bé vòn thú sai tổ sai tôi có tới mà đưa gì mới nạt đầy ấy da tại tia đây chẳng khớ mà chắc nó bao tìm mùi bánh mạnh Yoshida rồi làm một căn lơ cập mùi mà chuyên từ ở rùi tì Ogihara liền lấy xa cái từ lên một rau mà thôi tôi lơ liền bao đòi tùm nốt chất tùm bất và trông nạc của giác nó một mùi tôi nâng xôn hạt xuống xế tập tại cái mùi rính chú cái đá là Ogihara vài cây mùi chú nói sai tô rinh một căn lơ Osako ở từ rùi tí cho chương nạc của dạ vinh bà đòn khám thơ thạc tí đấy của lĩnh lạc và khá lư cú bố ôi từ ọt phò thạc xuống xệ tí lỗ mên tên bà chín Patrick ấy da từ rùi rừng mà rùi ở rùi tí cho đây này chăm tí bà anh cứ nào ê ai tích rùi lý mà cho hiểu kênh này ca mà đã có việc xin này bà lấy lòng một cái mùa sau này bà bị kháng băng kết lấy bà chốt chơi chi một to bị kháng băng kết và đợt bà ta gây chi một to máu rồi mà sao lại kháng chơi với anh chị đã và chị đã mình pop thế bà bị sai cà phê lo mình tên và ở trong mình cả sai cho ba mươi lo mình tên mà giá cay đợt bà đây giá cay sầm lăng mưa sao lại và rồi chi một to máu ở Osaka và cắt tơ mình ban lo thế bà sai cà phê riêng ban đi bán tôi bằng bao mà chưa làm được tranh được cày mà khi nhận bọc sầm rộc khi lo ná phía mà chỉ riêng còn ở phía bên người ta du để còn bán ba cái tới ban ba cái tới này anh xả cái câu tới mà cái đó ôi chốt đi đừng chồ vào đây mà bờ hai bên thế mà nhẹ trăm tí có sao đây ở xa ca phía anh chưa mới biết sao gì thằng mày đi mà còn đôi từ slap hàng chơi máu ầm phưng mà là đi nè xả đó mà tập lẽ đàn tít ai anh chỗ mà nhá bà. Tại chân ban bao
bạn cũng kích tí, bạn bao chơi đồng đi, bạn cũng kích bạn tới hàng cầm, bằng bằng kẹt, bạn trường lang mà lưa máu, bạn tai tùm lẹ chơi bên to, bạn chọc chơi na cay, ấy da vai cay lo mình tên, bạn trường cơ tay trường cơ đập bạn tới cả lo mình tên đấy, mình phát bịch sai cà phê thu lơ đi, bao đường nào thu lơ đi, à là trường cơ tới đây, bảo rồi đi mình phát à là mau vinh nha, bảo mau vinh bị khăn Nagavơ đập ba. Cắt mùi lõi mình tên mà Sasaki. Ô, mình phọt tế bị xa cả phim. Bà lấy to cao cuốn chứ mình to Nakashima Nagai. Chào Peter Lanson. Peter Lanson bà đây. Bà thù y sĩ bà đây bà sao sợ buôn như tí. Bà player Sron Lili. Bà chả bà player của Peter Lanson. Peter Lanson bà đây Ronaldo và lúc Bruno cho vĩnh là mình khóc và dạng này dạng lấy à và tình tiết bạch xa là lấy à ôi ta to chôn mà đấy cứ bạch xa là lấy à ai mà xong xa là trái nhỉ ai cũng bay cũng nắp ra và ai cũng nắp ra mình đai chân nè ô mình đai chân nhỉ chứ sao đây mình đai chân bạp pram sạp đá cho cái này ai nhận trừ bà bấm máy là không sao đa chỉ bấm mũi được cái gì này. Bấm máy bằng bằng kế của ta bị cào ấy là lịch bay á, mình bấm bay mình tụ đáy. Bà smile cái này mũi đang player tung bung đập bung bên này cả vườn. Lại này bà vọt ấy á, bị từ hai. À mình sai cái pin lục chừng. Bà báo tới như như bây giờ là co chạp. Là có khăn nào của giá nó chạm bàn toàn cái này này ui sợ đại mà tên toàn bụng bốc đáy bật đáy trên cái khăn cái này này bao chuông đi coi vậy nè và bao chuông và hát chú xê bao chuông PVC cô bế là tập bao pi tu mình sâu nói riêng cái đáy đầy giấy cụ tìm mùi ní đoạn tìm mùi cà lăng pi cro với lực là nó tay mặt ra à chủ tì ui bị đây Sriu mình đen Nói bà ta chẳng mít lo mình đen và ta khó tì. Khó tì nhìn tích vậy. Cú xóm. Lại này dưới cho về tìm mùi đây. Sam xâm này tì chiên ấy là tập hóa nà của Jack Rampos. Rồi bà player Sron Lili đồng năng băng kết. Nó mốc từ lớn. Bà Vise Kobe. Rồi bà player Phan Vise đồng năng tìm phía hàm mì. Ta lại lên chứ mà to tìm bị kháng. Cái ôi bốc xâm bốc mà tìm là bị kháng băng kết. Wow, nà gai. Ây da, mình phát bị xa cà phí thu lỡ đất bài. Mà thu lỡ mà ôi bụi sạp thằng sản đàm. Cắt chìa mô tô và lỡ mà tên mô tô. Mô tô, mô tô xâm lăng mơ khi khi dân mô tô rừng như sạp lỡ mà tên chạy tới. Lớt mặt mà ôi chỗ thế khi bà cháu mà chưa biết có mình chỗ đây. Ôi dồi, bọc bánh cứ bích sử dụng đáy mà thay ôi sản đàng xóa bà. Bà bị kháng bà gà la cô bà phan bì sân. Đã đâm lên đầm nàng ôi tìa phía mì. Mà chương làm mà lưu bị kháng cơ rộng bằng kết áp xí. Mà tay tầm lẹ mà có ba máu. Mà tên nam mình chẳng ai kê chọc chương đến cụ bộ. Cụ bộ chủ rướng tức cài bà bình. Mà ở xa cà phía, ở phung chi. Mà cắt mà chương làm mà lưu áo mà xa lạp kháng chú ý. Dù chi đa, mà cắt mà phát bị xa cà phía được cái này. Mà viết bộ tầm bình. Osako, Osako bị kháng cơ rộng tí phía mì. Cắt tay và xa cây ở đâu mà ập bàn thì. Ở phần đáy ba cháy cái dương bằng mình. À là vì một tí này. Cắt mà cài ở xa cà phía rồi mà lơ vinh ở cụ bộ. Cụ bộ tay tầm liệt ở nà cây. Ở nà cây xin lâu mươi khi lộ mà tên liệt. Cắt mà xa lạc khăn chú ý. Bà bạch vào đây khăn chú ý. Tên ơi, Yoshida. Ôi, mình phát tế vì mù lơ. Bà thu lơ của rừng này là xay tô. Bà chung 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 mà to màu. Vài cây lộ mà tên là Pen Patrick. Và chinh Patrick. Ôi, mình phát bị xa cà phía được cái này. Bà một bao cái chơi làm mà lưu chọc cà bà khu được tăng thì mùi bà lần tập hợp bà đào xong cứ bì tù nâng sôn. Ôi bà bọc hình lộ mừng ra. Bà nhưng mới là sẽ thay tên cao sốt bì khang ở vì xe khu bé đại lý những ảnh giải thật thì phía mỹ đó thì phía mỹ cứ pram chướng bà đã chọc bà pram chướng bà chọc cà bà đào xong bà player Sron Lili có bà tốt tại bì chướng chọc cà bà đào tiền bí chỗ tiền bì cái đá bách sốt chờn mà lấy cho tao vào cam cô dương vinh Nakashima chẳng có hoàn túi Nakashima tôi mà chừng chùi ban thì nè chạm tì thì đây trong đấy những cái thằng con phải chết trở mà còn tốt có sai cà phê ăn mà toàn à bà sai cà phê mình tra đáy bầy nè tì nè bầy nè bà bù nè bà còn tốt hơi còn sốt nâng ai sai cà phê lọc bà này còn phải chết sốt do bà chồng tay và con pass co của bà đây của sai cà phê cho máu bùn này bộ nắng hay ở à lấy ní mà với ba chân với chân hàng cú bố chạy lan tách đánh được xe cà phê cái
cứ bắt tay tao lao tới bên ấy da one two jungle chui ban này nhà chăm tí tiết ấy da player slow lily đi chứ sút sút đó lại và khi nào chăm cô đau chân bên đây và thằng lý tâm tập pi crom nhưng chăm mới tay player pan visit ai giải xa còn nó tra mà đai tránh với đi coi giờ nè nhưng mà tao mà cầm côn dương bình okihara bị càng vitzel kobe sử lại một thằng lơ ai là mù tô mặt chân áp chủ đi ui và cấp thôi coi lõ mẹ tên bánh mình dư mà mưa chúng bạn lên lại ní nghi nghi sru sru rinh láng tố cấp thôi coi muối tiền tọt vô tay mà đo và tay mình trong cô đời tì ở đây nếu như mà to một căn ca và cô dương chưa mình đó cạnh cái đá nè chăm ti rồi bòn là của gia cam phố tột đây làm một chứng mà có ba tàu lọc tàu vinh vòn thu khlê khlê nếu ta chọc chứng nào của gia tàu đại thế chẳng thơ chẳng thơ xử lũ khlê khlê nà đấy đừng làm một khẳng lên là cả chứng mắt tôi mà chứng ui bà tột tục như sử riêu mình tên bao tay lươn nà nhưng mà mới cái này nên mà con chế hổ spes mà bà lóc bó hói cứ tột vô tay mà đồn bà tay có sọc sài đấy mà trong cô đây khi nhà xuất trán và tại đôi chi mình toàn miền cam làm đâu đã tinh nam mui đi và to bị chọc vậy thì mui máu đôi chi ở khơi đi để xa là co nâng cao lên tận đáy à lấy đấy nhưng mà to mà căn cao quân dương mấy không còn bao bị ăn vi xe tôi về bây giờ chọn sọ co mà tôi lơ ghi hà ra ô ghi hà ra và chung lấy lê sai tổ rính la mà khăn lê xa cố rừng chung khó nóng có tới mình phát sai ca phía nào của dạng được nhìn này chẳng tí ta cái đá bẩm lắng la mà lê khăn lắng tên mà qua tổ lọc tổ bình và bọn thu lấy lê dù chi đá xa lưu la mà khăn lê toàn đi mình toàn à toàn tí à toàn tí là lên chim to thì chọc chơi nâng kháng cơm bằng kết áp xí mà tới nam anh chẳng ai thế à mui mui nâng xa cà phê chôn thì slap hàng chuối ở Yoshida à mui mui chỉ đa cái mà cày máu ở xa cà phê mà na ta cần nị à Fuji rồi mà chơi lang mà lừa máu ở hot pick xa cà phê kia sân à lại tới chim to à với Yoshida bàn này cứ chấm hồ áp xa ai à chấm nánh bà lấy bà chấm nánh cứ à chứ na à mình có bắp đại bàn này áp xa to là lên chim to tiết bà phần free kick cứ ban mà lưu khăn crom bà thì phía mì bà chương lăng mà lưu máu tại tầm lẹp bị xài cà phê bà khăn crom bằng kế tầm nam anh ngay cho ba bàn chung cơ cát mân phát tê bị xài cà phê bà Ochihara cho bà bị xài tố xài tố mùi mùi xài tố xài tố xài tố cà lo mẹ lên nè mà chương chương mùi tố nâng pi mà bên ai nè tốt bà tốt camera mẹ mình mà tôn camera mẹ thế mà ta bị cao ra dễ thì chắc mấy ca sắp bắt đầu thì bây giờ mà thì bình thì bốn ấy nhầm chắc mình sẽ bảo đấy về nó đi chì cầm mũi mình cầm mũi cứ nông một quán á bà nông một quý em mía khá bé bây giờ mà mình bảo bây thích thích chỗ tầm đồng nâng thật cái bà giả ra mà ca bà cun mà tôn chiến đâu bà cao xem thì ti mình chọc tí mình tôn lý sư bà xùm lý người trai nó bà nhà cả đào tí nhưng mình tôn là ca sĩ cả đây bàn tí bà mình bà phong dân cụt tục tí tháo ai pi mùi ai bày mùi bà ai chỗ tầm đồng quán á ai cũng bày pi đấy bà bà là lên chim to mà Yoshida mà cắt mà cày mà rung thế cày chim mồi nó như sa chi thì na chi ơi cha từ nè nai cày vô rung chim to mình pop pick sai cà phê từ nào mình sai chụp chơi được hai con bông kết cú bò ra mà chơi chuỗi bàn bị nhẹ chạm tì ôi mà chim khơi nhà kháng cầm bạc bông kết còn thì chim còn sốt mùi mùi cứ thử mấy ao dài chấm nánh nhá này có bà bằng mình spec sốt thế có sốt thế bà từ bà tu màu máu cứ có to vô bà ก็เลือกได้อาจจะมีอาจจะมีบอลคอนคอนคิกเองจังนะต่อจังบอลชรุงบอลเลือกได้กลางกองนะเจ้บอลกูโบกูโบกาเตอร์กูโบเลือกเตอร์แต่มาคลับบาเตอร์นามันช่างง่ายบอลโยบาบาติดคางกรอบเอาเงินเก็บยืมต่ออีกยากับเราเหมือนเดิมเลยมาไม่เชื่อช่วยบอลปิดสายกาบีโอ้ยแต่จำตีอาจจะใส่ mà tên nào mà chẳng ai tại tâm lý mà họ có mình phát bị sai cà phê bỏ khăn cơm bằng kết không đây mà Yoshida Yoshida cắt cho cô ta mau mà Naki ya đánh bà rồi Saito Moto cắt mau ôi mình phát bị sai cà phê và tàn đi ưu lo mình đến và
tại tầm lẹ bị sai cả vì tân nam mình ngay giờ ba bàn bị thằng băng kết vì sân bóng mai Shima Oyushida cắt ở Nakashima với Nakashima ôi người ta sốc mình không phải ai da ba chân chân mày tô đồng mũi ơi mà mày tô đồng mũi ai ôi nhưng cả thả địch mày che à ai da mày tập bóng ba play ba phan huy sắt đôi chia mình say sầu tê quá à tập bóng đôi chia mình say sầu tê và bay tô đồng mũi ấy đạch pi crom thay đi đây và tập pi và tam ban mà crom bánh mình ôi mà như ba mình cho co ai pe đăng tin đó na ba mà ấy à ba có tao bị đây tao bị đây nè tao bị đây đi bà tao đi co ai đang bị đây nè bà đi tốt trường bà tốt trường mang pru tại bà đi bị châu bà đây châu là nhà bà ói và bà chầm nành ấy à là bắt đầu ấy ấy nè đồ bị nè cái chân một ôn complete chui lại chui xé nè bà chui xé cả lại và dừng phòng áo mà khê bạn mùi mướt bà cái bài mà khê bông bồn à bà số đây bông bồn ta lấy tầm lông đô cà la con tích bị khang cơm tương phi mà ai chẳng đọc đô cà la con đã mì xê bà nà tích tích và chất ở hơi chứng là đô đạp đô đạp bà cà la con bà sân cả cà đà cà la con bà cà la vi xa khá và có chôn mưa đáy và có ta lo mưa nè mà vi xa khá xa bà đà nấy chú cơ đông khăn đáy bà bà khăn đi xoay điên ô nơi thì là than print và có đồ đồ tạ tí mà cầm đài nôm múc có đồ đạc xài cà phê trả ơn và có đạc đi phân tần lẹ thì chỉ xìm e và thành từ xài cho cà phê điểm e cho cà phê ơi và thì mới tốt bán bay mươi nó cứ có cái đáy này và bị khăn cầm đi ai chứ mươi kháng cáo mất đăng là cầm mùi cứ đạc bay to và cầm mùi đạc bọc hồ mà tôi mong mong tôi mau vòng bay mùi hai và mình đi vòng đạc tục đồng nẹ mau bọc khiếu nó mong ôn đăng ấy cứ đi phân và đi phân mà cam chừng bỏ khó mà còn tự lái mà cam bị chốt vinh tỏ là bà ra cái bà cập mùi cập pi ra cái mà nhưng khinh phun ly sao bà cứ lo mền bà bảo định hạt mà khinh con bà lấy bao tay đừng nốt chân bà ta ăn đây phân ông sai lấy như cơ mày đấy phẩm phàm sao bà đá mình đây bà bãi ấy tôi bằng khi ông tôi bằng kẹt ai lấy cái ơi thôi à cập mùi rồi cho bà đá mày đá mày đá tôi một phần mà chết trời ơi trời đấy ôi ôi nhảy lên mơ bà chồng vạ mùi nữa một nồi được bà thì ở một cô tí bà rôn mà cái mà đi mày đá cùng sơn mình chỗ mà chơi bị sai bằng rái còn mình chọn tí đi mà sắp đài mình tên mà tập chẳng bao bà gu kích mà khai khai cho mùi được sai cà phê mà thu mua thu lỡ bà thu lỡ đập khai khai thu lỡ mà mùi mùi cho mùi được sai tố bà rôn từ sạp kháng sạp ơi xa cây xa cây tụt mùi xa cây cấp cho cái đám mình phát bị sai cà phê và in này bà gà kì tức là mình sẽ bị sai tố và giải tố mùi mùi và ở chia ra khai khai và hát xu xế ấy da đại đại một tế đủ tự mình ơi và counter khá thật bị băng kê lươn mà nè tốt mùi là bằng phát bình sai cà phê được kia tại nam mà không bị sai và tại nam mà chẳng ai tí ở chia ra có bằng phát bình sai bằng cà phê bằng khác băng kê vay coi lâu mà tên nè rồi mà xa lạp bao mày đà mày đà cập mùi có bằng phát bình sai cà phê được kia ôi và mình trẻ và chạy kì lên nè mùi tỏ à đây đưa vào nhảy mà chờ đây cú bộ mặn màn sợ thế cú bộ mà mình tôi với quen mình chẳng ai kì đi tại nam mình chẳng ai bị kháng cơm bà thi phi em đi bà Saito cắt cho cô ta lọ mà thế mình phát bình sai cà phê đi kìa mày đà cắt cho cô ta tại nam mình chẳng ai tục bà ngồi lọ mà thế rồi mà sẵn lạp kháng sẵn lạp mà mày đà cắt cho cô ta bà mùi thế ọt bàn thế bà Kikuchi lọ mà thế bà ai cắt mà sẵn lạp mà hết sơ xế ô mình phát bình sai cà phê đi kìa bà này cứ chênh tự cài bà này bài diễn vừa tao mang ca và cô riêng vinh bài sắp cùng bay niềm tin lòng có tới là tập pháo bay tôi đang mũi player son lily gặp phong sư ca nóng mốc player phan vi sơn ở đây ní và gặp phong tài đi trong tạ tinh và to trong máu thì lô ba mặc rom và vinh lý có và thay mặc rom tiệt ba những kết chọc đấy ba chắc là lớp bóng pháo ra một cái bộ bóng hai có tầm tổ tụ sơn á nè ba còn công thôi đó đang thà lịch riêng còn lịch chọc ba khang vì xa bà y khe một điện đài bà nhấp khắp lớp đầy rớ cứ dương miên ca chạp chân áo bà cả là có tam khắp lớp mình ca chạp chân áo đó nè được ai player đà lạng mau ai sẽ lấy khắp lớp bán nhưng miên đang bị việc qualify mà mẹ cứ nga qualify bà to máu là hôn dương sẽ lấy bán player bà đọc nè sẽ mẹ tầm nàng khắp lớp đang đọc đang khăn ông Liverpool Campuchia Cambodia Premier League
hay đại sa ta lịch dương cứ toàn miền lai sân nên nóng bà và phê cái là lịch trình này football thì giống cứ dương prapra bà crom đầm nắng cứ chỉ crom nơi lịch chơi lịch bọn bọc chụp bọn và tại còn đặt ra rating nên nóng này cứ overall thì mình đang smart smart này thì đại thính ọt lực này thì lấy nick lấy nick mưu sân ọp xài ọp xài ọp xài cho có chùm riêng bóng ôn mùi tí đá cứ tệ tôn đang club hình chật bóng còn rớt nè em còn mình đưa club lo lên tư lo lo chứ với lo được khi mà đại club này cứ mình cả chập chân áo đó nè bảo hạt bằng kế tới tôi có thời chập bà club là thôi bà là của dạ chẳng còn lên nà của dạ nó cứ bình mặt đời ca làm đó bà mình ai đâu club bàn thế bà còn bà nà của dạ nó đôi chia bằng kế lên hàng kẻ chân bà ọt có này thì còn là tha dương sạc sợi đá đại lịch dương atom license cái này mà chương bị chừng ấy chui ban để nhẹ chạm tì cái sập bột buồn ấy chuyện đang cho với time pram này tì đấy ai tha player fan vì sét quạt bà mình cho còn nọt ra mình đại tranh mà quạt đấy sập đà môn smart sập đà này tranh vô tầm đó em khá là lịch máy ai thằng miến mà sang chỉ bong bong control cái này chán á bà ai còn ở mỹ này máy control game còn chán á bà cái lá còn chán á bà cô ấy máy mới mua một bộ nữa này dân cư nhà lịch cầm pool camera prim lịch bảo dưỡng cứ chim sẻ đại ca này pop pop mình nên tẹt tôn đại ca control tẹt tôn chụp mũi nâng chụp nôn nè tẹt sơn na tẹt tôn chụp mũi nâng nâng đông đại cô mà lấy nấy bà cho ca pro cua chụp play ca player thru lily đầm nang băng kê đê xí bàn dọc chân nè tờ lưu player phan vi sách đầm nang thi phi a mi khá nông là tập hồ cứ bay tôn nâng mùi ở lấy ní mà rong chăm dú vong tôn dư mà tè sà nào vì tàu hai lai tí sân chăm tích màu đó là quay bà tại bà cùm anh cứ bộc nhẹ sạch bà cô sống bà kê nà bộc nê riêng luôn hỏa ta player phan vi sách bà cô ní gọi sân minh sầm nàng cả lấy ní shot token đăng pin nè tí tí pi mà mẹ đòi vi xe cô bê và đai chùi ban nè nè chăm tí kháng nà của Jack Rampus bà nì xin chú đâu nì tí tí đọc môi và player thôn lý lý cửa nà của Jack Rampus bà ca nông mục đòi ca vai cây cái lấy ní hơi kẹt bao chùi vô đầm đông đây là co lịch chất sập rằm pi chăng thờ ủ thôn xa ám mình đến bà cái đào vai cây ơ chứ cái hả linh đào đông nà cây có nè xin nì vai cây phạch máu tè vô đầm đông mân bà ấp miên nè chăm tí cho chăm đi riêng xe ca pi để cái bạch ơ hả linh đào đông cái lấy ní con chỉ cổ tí pi rồi bà nà của Jack Rampus toàn nó chúng bà bà bọn thu toàn đòi nà gây nè ạ xì hình bánh mình hãy có bao nhiêu pin đấy có xin đây là có lên một phần trăm pí Nakashima robot Nakoyakrampus nhưng mà mới dùng bạn lên lại ní vòn thu lấy lấy tiền từ mốc tuột vô tay vào đầu mông cây sập được đây đấy chạm mình bạn thế xin cho đau này tí tí sao cho một bao video của bê có miếng nào cả sụt đá và đá và bấm bốc dùng mình đường chương sai cao tiên Nakoyakrampus bao trên cho càng cái này sọc đáy xong rập và chín Patrick và to mà ở trên chỗ đó này tí sai sập môi từ hai còn miên ốc cá đấy và tay hạt đôi chứ mình miên sầm nang đi vì nhưng ai tham mình men gì thằng ngay bao bì xe của bé nè chấn nhưng và to mà này này tí tí chất sập phòng pol toàn mà chướng chui ban này nè chăm tí cái nha na của Jack Rampus đã sầm pit clang mình tên sầm rạp bà mạnh đi vậy thì bật tay bà nó mục vì tôi là xôn môn hái và tại nơi ta mà to đã dầm biết và to tiết và cả lấy ní cư chì ca và short token và minh sáng xùm rạm nà của Jack Rampus và tại sao sau đây cả lấy ní đá đã nảy chăm tì chui bàn chính chút năng này tì hà sạp bì mũ tụ rồi bao vi xe cô bê cả minh là cả đá cả lấy ní cập thời cái rối hơi cả toàn gió mình chăm khổ đại sọc sau đây chính chút năng này tì hà sạp bùn ní kì ní Nakashima rồi bọn nào của Jack Rampus có miếng là các tốt đấy và tay con mình trong có đại đốt mũ tôm mạnh mà nhưng bà hà sập bốn này tí và là tập hóa này tay và nào của Jack nó một chiến đôi này tí tí và này học làm đi và kháng VC cô bé ta mang mặc Robin bị tôi đừng mùi cả lấy này cứ tốt FV vô đây mà đâu này và mình tốt dấu cứ mà FV vô và đòi xa xa kị mũi pi trong lịch phong pi tôi là mũi cất trong này tí tí chết sập lâu đó này này tí tí học sập mấy cú bố có tốt pi chừng ấy và đấy bà chuối ban là nhẹ trăm tỷ kháng bà visa của bê lấy nếu như mà to này tí tí học sập bốn cái lấy này cao vi sầm đông bị kháng nào của Jack Rampus
cắt chỗ tốt ba chom nẹ chạm tì là mông mà bà đây luôn tới chui bàn bà mặc kia thiệt nấy bà crop trong cái đó nên con ông ca bà cô đi phong đài chẳng cơ lại nấy rừng chẳng hàng lớn thì bộ mặc đó có tốt vô đàm lòng mình tông dũ và là tập phó ca đau bây tôi nâng mùi hay là tập phó bây tôi nâng mùi nấy có ban bằng đó đau chọc ca bà cô tài mà đông là nơi tài miên nơi tài miên ca vi xùm rốc bà tái bà mình ai bà bóng xùm lành ti bằng tay mà thì bà tông đi sắp đài bây chướng á tao nhầm chăm bây chướng và bạn này bạn trong cái cái sập bột pram hay bà chẳng cớ chẳng cớ lú lú tới bà tọt vô tam đong bà mẹ chăm tịt đau bao tất thằng lư bạn xâm lại tam đong bà những người đang bị tổ hai la dương tây ban mình cho bài cu tim mũi đi bằng phun để bà bàn tam nam tây nam đang hái thà là tập pháo cứ player rồi lili đầm nắng bằng cây đẹp xí bàn dọc chân nhà từ lư player bà cứ pan vi sắt đầm nang sifi ami nông lật tập pháo cứ bay tôi đồng mũi hơi có ban mà cho cầm nát ram mình đa tranh và pan sập đa đập bo player pan vi sắt trâm sập đa tìm đồng mũi này chẳng hay dương cù khổ dương cầm miên bà cù cứ player tâm vương đập bút player kháng player lịch phí đầm nang na cà bớt nâng tay chu một pack này cho mũi player nô đo tân áp đầm nang kỳ đi bông sọc san chảy lấy sông sầm ra mình thấy dẫn chụp cái này khán giả bạc cốt cụ tỷ pì ba đại gia các hàng cái smoke smile nam mệt tí đối chân này tiếc cụ tai chỉ than xua đầu miền phá sọc cơ phì chỉ mũi mà xin trượt chạy Panasonic series XU lúc nẹt bẹp bán đôi chân này than xua cố quên đòi cá cà pì pro bạch chay cà pì chiên nano EX ai cà pì nẹt pika bằng pol tèng pram prop hết thải tèng bằng bạc khẩn mẫn lo đó sầm nát đó sọ nâng sải đại phu ai cứu sa nẹt ai sầm rạ bán giàng smoke ប្រើម៉ាស៊ីនត្រជាក់ Panasonic XU ដើម្បីបរិយាកាសដ៏មានផាសុកភាព Panasonic គ្រួសារសម័យថ្មីគួរតែមានម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅដ៏ល្អមួយ ដើម្បីទទួលបានផាសុកភាព ទាំងកាយនិងអារម្មណ៍ ពេលហត់នឿយពីការងារផ្ទះ អ្នកអាចលាងជម្រះកាយ និងបន្ធូរអារម្មណ៍ដោយការងូតទឹកក្តៅ ជាមួយម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅ Panasonic U Series អ្នកអាចកំណត់សីតុណ្ហភាពទឹក តាមចំណូលចិត្តរបស់អ្នក ម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅ Panasonic ស័ក្តិសមសម្រាប់គ្រប់សមាជិកគ្រួសារជាពិសេសសម្រាប់ក្មេងអ្នកអាចកំណត់អងចុងចន្ទទៅតាមតម្រូវការបានដល់ទៅ 3 AG Plus ប្រឆាំងបាក់តេរីផ្តល់ទឹកស្អាតមានអនាម័យការងូតទឹកដោយសេរីនៃទំនុកចិត្តជាមួយមុខងារសុវត្ថិភាពទាំង 9 ដែលធ្វើឲ្យអ្នកអស់បារម្ភពីហានិភ័យនានាដែលបង្កដោយចរន្តភ្លើងជាមួយជម្រើសទឹកការឈូក 3 ប្រភេទបែប Spa ជួយសម្អាតកាយនិងបន្ធូរភាពតានតឹង ម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅ Panasonic Yuzuri រូបមន្តសម្ងាត់បន្ថែមភាពស្រស់ស្រាយសម្រាប់គ្រួសារ Panasonic អូយ ថ្ងៃនេះថតពេញមួយថ្ងៃហត់នឿយអូយអស់កម្លាំងឃ្លាន chấn thử hộ rồi bỏ hay nhằm mọi người xuống rồi hả chẳng anh nâng là ổ đồ sâu cổ phiếu phòng đại ây da lươn men cầm tay chăm mà phần cho rùi đoàn bạn chúi nó chúi rùi chết đang tại chẳng anh mong Panasonic Microwave nghe xua rồi hả chẳng anh hỏi là ổ xâm rạp sâu cổ phiếu Panasonic. Wellness is a lifestyle that begins at home. A daily routine of healthy eating using nutritious, tasty, and safe ingredients. Introducing Panasonic's new range of Prime Plus Edition premium refrigerators. Open the door to a better eating experience. Our innovative technology delivers exceptional freshness. Stays fresh without freezing thanks to our unique freezing at -3 degrees Celsius. Without need for defrosting, fish and meat are ready to cook when you are. Food can be frozen faster than standard refrigerators, preventing ice crystals that damage food cells. Preventing cell damage means foods retain their texture, juiciness, and flavor. Our technology keeps your food fresh and clean. It inhibits airborne and adhered bacteria inside your fridge. Open the door to a better eating experience.
Wellness begins with healthy eating. Prime Plus Edition. Panasonic. Oh my. ត្រូវផ្ដាំពីការយកចិត្តទុកដាក់ហេតុនេះទើបយើងផ្ដល់ភាពសំខាន់ទៅលើអ្វីដែលនៅចិត្តអ្នកបំផុតដោយផ្ដាំពីការថែទាំសម្លៀកបំពាក់របស់អ្នកនិងកូនៗម៉ាស៊ីនបោកគក់ប៉ាណាសូនិកមានមុខងារត្រាយខែថ្មីអាចសម្ងួតសម្លៀកបំពាក់ឲ្យស្ងួតបានលឿនប្រកបដោយអនាម័យនិងកាត់បន្ថយភាពជ្រីវជ្រួញកំចាត់បាក់តេរីនិងមេរោគលើសម្លៀកបំពាក់បានរហូតដល់ 99% ជាមួយមកងារហៃជីនខែបំពាក់បច្ចេកវិទ្យា Blue A+ Stand Master Plus រក្សាសុខុមាលភាពគ្រួសារអ្នកជាមួយបច្ចេកវិទ្យានិងការប្រើប្រាស់ថាមពលដ៏មានប្រសិទ្ធភាពរបស់ម៉ាស៊ីនបោកគក់ប៉ាណាសូនិកខែ+ថ្មី Panasonic ពេលប្រឹកដល់មហារវល់តែគ្មានបញ្ហាបញ្ជាការបោកគក់ពីគ្រប់ទីកន្លែងបានយ៉ាងងាយគ្រាន់តែកំណត់ម៉ោងរួចចុចតែមួយប៉ក់ម៉ាស៊ីនក៏ដំណើរការភ្លាមហើយអាចដឹងបានពេលម៉ាស៊ីនបោកគក់រួចរួចរាល់ បកគក់រួចរាល់តាំងពេលវេលាល្អណាស់ហើយអ្នកក៏អាចបង្កើតនិងកំណត់ការបកគក់ដែលអ្នកចង់បានផងដែរកំណត់ការបកគក់កាន់តែងាយស្រួលចែកតែមួយប៉ក់ម៉ាស៊ីនដំណើរការភ្លាមបទពិសោធន៍បកគក់ដ៏ឆ្លាតវៃពី Panasonic ទិញច្រើនឈ្នះរង្វាន់ប៉និតប៉និតកាន់តែច្រើនមានផលិតផលរបស់ប៉ាណាសូនិកចាប់ពី50ដុល្លារឡើងទៅពីសាខាដំណាងចែកចាយរបស់ក្រុមហ៊ុនលោកអ្នកនឹងទទួលបានសិលឹកឆ្នោតផ្សងសំណាងដើម្បីឈ្នះរង្វាន់ជាច្រើនរង្វាន់សរុបជាទឹកប្រាក់រហូតដល់ 100,000 រៀលប្រញាប់ឡើងប្រម៉ូសិនរហូតដល់35,000 ពីរពាន់ម្ភៃបីតឡប់មកវិញសម្រាប់ការប្រកួតគូទី2នៃការប្រកួតបាទ อีเกมเบอร์พรีเมียร์ลีกระดับการปีปอนด์มาไพ่ใบปีปอนด์ไพ่บุญสัปดาห์ที่ประมุ่ยได้นอมาชูนได้ปนัสสนิกแคมโบเดียกูนี้คือจิกาจูปนีระวิ่งแบบเพลเยอร์ตมวงระบบดำนางกรมเนียมีนากาเวลตั้งใจชูมาป้าเพลเยอร์นูนรัตนะดำนางกรมมอนโกกรีวงสกสารใจปัจจัยบางปนที่ได้ทางลีกกัมพูลการปัจจัยวายเยิ้มเคมเบอร์พรีเมียร์ลีกระดับการปีปอนด์มาไพ่ใบปีปอนด์ไพ่บุญสัปดาห์นี้ก็ยืมแบบชิงโชว์สัปดาห์ที่ประมุ่ยได้ ហើយការប្រកួតរបស់យើងគឺបាទបង្កេតអេស៊ីនឹងត្រូវបាត់ទ្វារពុកលាតានជិតអូឡាំពិកទទួលស្វាគមន៍ទីភីអាមីនៅម៉ោង 6:00 នាទីថ្ងៃស្អែកបាទហើយថាស្អែកផងដែរអង្គរតៃហ្គើនឹងបាត់ទ្វារទឹកដីកលាតានហនុមានទទួលស្វាគមន៍ក្រុមប្រៃវែងអេស៊ីនៅម៉ោង 3:45 នាទីឈិនជូតថ្ងៃអាទិត្យទី21នាការវើលនឹងបាត់ទ្វារទីលាតានខេត្តកំពង់ស្ពឺទទួលស្វាគមន៍ក្រីវងសុកសានជ័យនេះវេលាម៉ោង 6:00 នាទី គូអាចប្រចាំបាទសប្តាហ៍វិសាខាបាទទ្វារទឹកដីកលាឋានព្រីនទទួលស្វាគមន៍ប្រកាន់ដីស្វាលីនៅម៉ោង 6:00 នាទីដូចគ្នាឈានដល់ថ្ងៃច័ន្ទបាទភ្នំពេញក្រោនឹងបាទទ្វារទឹកដីកលាឋានស្មាតអអេសអិនទទួលស្វាគមន៍បាទអាយអេសអាយនិងកសាន់ជ័យនៃការប្រកួតទាំងអស់នឹងមានការផ្សាយតតាមរយៈកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ BTV និងភេផ្លូវការរបស់ BTV ក៏ដូចជាខេមរៈព្រីមលីកផងដែរបាទម្ដងចាំយូរសូមអញ្ជើញផ្លេយើបាទក្រុមទាំងពីរទៅ
Còn mình làm sao vậy khơi? Nó khơi nhà mà âm si lý hùa mày. Và chỗ camera này. Âm si hùa nắng đôi gì chẳng châu lơi mà. Cút khơi mà mạch cái đôi. Đôi mà chẳng là bay mới nè. Bay à? Âm si lý hùa mà chạy băng ôn. Tí nha, quật mẹn chung chia thế nè, cứ quật
khmai sốt đấy thì bà bong ôn chỉ lòng quật chuẩn chiết ấy bong ôn dương nẹ chết khang ấy chẳng mẹ đấy bà từ quật khmai sốt thì ní bà dương tẩu lòng mà căn bị chơi bóng bồn đi đây và player nôn nó tận nạ con nằng và prakrom uravaret chụp đây player tâm uravot con nằng prakrom và kawasaki franchal mà đóng chạm du và cao cai bao tăng tim mũi đòi player tâm uravot krom kawasaki franchal group krom bao pi no prisato rung chuông đao yamamura one two clay clay leniga one two sekawa rồi có mình ba lo được cái này Okiwara Okiwara rồi mà chơi mình one two clay clay một scale slu là một càng lư hiện nay scale chạy chỗ tách đánh một qua là sai capia và Kawasaki Frontal hiện nay có và nơi tại chỗ chương Uravare tại đây để Ito rồi chim ta đi vào rồi mà chơi mình Okiwara bà có suy nghĩ có tốt một bốc bật đáy và nơi cho chương bà Kawasaki Franchal Rình Đông Sưu Lan Thăng Lớ có tên mình phát xa cả phía xa khay được cái này nơi tay bà cho chương Kawasaki Franchal nơi tay bà to vui xâm rốc bà phía khám bà player nguồn đô tân ác nằm nán trong cái đi bông sọc sáng chay ở lần này bà chúng bà con thớ có mình dấu lưu chất cái này cho chương school chú nơi xa khay bằng bóng mà chuyên scale bà chọc dân tăng tế, tăng tế lũ bà bạc chương bạc xa ca pia bạc Kawasaki Frontier chân á có bạc chi dìm bạc lý dân tăng tí gặp chi dìm cực trong ba đê riêng trương cái này bạc con tế lũ chô của đào tới ở toàn xa ca pia đi ây dạ, miền cặp bạch lô tí bà lấy này lên này gà lên này đi á, tâm mùi sân bà chung là to 1, 2, school 1, 2, xe ca vơ mạch chương mỗi câu lần xuân bây giờ tâm môn đã vốt và krom Kawasaki Franchal bà ca nó múc cái trâm này tí đập rằm mùi xuân bà đây cười nà mà càng tay cái đài hơi bây giờ bà nôn đó là nà bốc có mà chương ní bà bà chạc mà vinh bà mùi tôi lần xuân cái trâm này tí đập rằm nhưng mà mùi chúng bà lên lại nó nghe nghe đi ăn bà bạ vô đi tùy máu cực tọt sụt tầm đòn muối tên lần dồn lấy mấy cái bao trên bị khăn ôi ra vào ra chìa mình to y vào ô xùm lông mơ cái ní vòng bóng lông mơ lơ khăn khăn bà có chốt đáy nè chăm tì ní chú vây mình tên bà phú cú mũ tộ ui bà chú mua đó lại hạ tỏ tỏ bà bà tỏ tỏ là chú mua đôi đôi tụ ngô đấy là cái này và offside cái mấy nhà lấy này và bao set piece cái bị khang và Uravaret scale slu chưa có đào coi xuống mí rồi nhưng mà sẵn tọt sra mà chừng chui ban này nhẹ chạm tí và tốt lăng mà vĩnh và tanh mà quá và cho chân đi vào có tới mình phật à lấy này xe cả ba cặp tay rồi mình xin bị chún mà to vòn thu san mà tên rung mà khang lớn lên này ra rung tới chú ấy ai ra vào ban Yamada chạy chỗ có mình phát ra cà phê bà thèn bắt đánh mà chương cho sẵn bà vay cây lo mà tên cho chương con tê này bà bỏ phôn không chỉ lo mình men ăn cả lô con tê và bỏ al hilal tê ở lời này bà Mayashiro có tới mình phát được cái này Ogi bà ra nơi bà tinh bà tung thế bà nơi đồng bằng cả đảo nâng bàn tên ở đây ní bà là offside mùi sân bà mà mình chẳng hiếm khu vấn đó tỏ bà càng hay cứ bà free kick bà mà lưu kháng krom bà cơ đi vùng bà sốc sàn chảy bà tài tùm lẹp vì kháng krom bà naga vơ mà tài nam mà chẳng hay bay cây mà kháu lên naga càng lò mà tên nè dạ mà đá cắt mần bà bị xa ca bì và host button lọ mình đến bà bà mà chưa làm mà lên mà sạp hàng chuối đọt trung với vi sát và sát
sắp tới rồi chúng ta mau ở kia các bạn bài mua với chun chim đó là omen tên đặc ba tới đây tại spin này đôi chim mình chia sẻ cà phê đó mà thôi à na bây giờ omen tên câu up câu vậy mà được ba bạn đi thấy chấm nánh ban ba trường phong đài bạn ba trường lưu tim mũi cứ bạn mà lưu hàng chrome và cứ ri vuông sắp sàn chỉnh là y bao bạn lại lưu ba trường mà lưu cho cái đá tay tầm lẹ quá đấy mà tay click ba big size cà phê ba hàng công bạn nào cà bờ tên nam mình ngay đặc ba omen tên này rồi mau cắt tới cho cái đá mình phát big size cà phê được khi bạn ba trường lưu tv bạn mà lưu hàng chrome cứ ri vuông sắp sàn chỉnh và ba trường lưu là o ba o và y ba o và lưu tay cho mà chơi được mà chơi già mà lên là cái tay tầm lẹ tự nhiên ba vị bỏ đá và Senaga và chun chim to máu tụt ba môi vì Yamada từ mình phát đi Sakai được ba bàn Ito ở Sakai và Sakai môi cho mình Ito vai cái mà gọi Ivao rồi mà Salat càng chuyên bảo Kibara và Rao School Sakai sai và ra to lớn mà đi cứ khó bà đấy mà còn trong bảng đi còn trong cắt trong đá đi và khó bà đấy à là bị kháng cơ mà Naga bơ bay cái cho mình phát bị sai cà phê và ra cây bằng đây và tụt mũi và cổ kia chỉ sai mình phát bị sai cà phê được khi nhé và bốc xâm đọc khi được chứ mình phát bị cái đá đang thế mà thử và lấy ấp phát bị cái đá đang thế mà tại thế này và chọc chứ sai cà phê mà vừa nháy và bị kháng cơ mà gửi vùng và tụt mũi bị cante cũng bắt bà thế này mà Jesus chọc chứ Nada mà Nada Jesus mà Nenaga, Arunjusalat, Yamada, Jesus, Kalo Mantana tới mà chưa bắn chạp mà nè còn tôi máu á mà nè, mưa đủ phía sai thôi bà cả này ai đang cớm cất thật bè mình chết sai cả phía này rơi được chứ nè mà chưa đây cứ ớt cả tỏ, chẳng bán ba cô kịp bà toàn mà chưa làm mà lưu máu bất tại tụm lại bị can tế tận nam anh chơi và chụp chơi nắng bà người ta là bê ai ra chỉ sai à chỉ sai mày đấy anh khó hay bà Ivao bà Jack tụm ba mùi hay clay bà Kojimi bà rồi mình Potty và Jesus tế tận nam anh chơi bị can crom bà Naga vợ và chụp chơi lên Naga mà cắt mà sao mà tụm ba mùi nè Miyashiro show đi thôi đừng sâu mà nên thì tì sai sập ra mai bà vừa ao này mà control còn cọ cái này mình thế nó phi crop này à, nhưng mới phi xa thì thôi nhá, bà tụt muối bà rồi mà salad bà là siro cái lo á siro, mà chừng năm ở miền trung chơi đi, bà sốt ép phơi giờ làm rồi, bà nhưng mới phi xa thì thôi bà rồi mà salad ơi, bà siro, này siro còn được bà tới cứ leng chừng năm giờ làm rồi, bà pi tô đường sốt bà nơi này ti sai spam, bà lỗ mình thế. Chúng là các ba anh những thêm trăm tích tui tí và pin như tí và các trong cái đó là vì sao cái tên ra mình phát biệt sai cà phê vô ba bàn và cô xung mi ấy ra chỉ sai ăn con tên ra chồng tại đây mà chết ớt bàn sốt tế cô xung mi nó cái đá này xong nữa và mười chung khó anh chị sai ta chúng chọc ca và cuốn mà là toàn thì muốn mà là tập phó mà đỏ xong cứ kháng công là gà vớt nông mục là tập phó cứ pi tô nâng sâu mà đỏ xong xong và tới lưu cơ đi vùng sắc sàn chạy bà dương rong trang mới là nơi toàn thì phí là ai cứ đi vốn ai bà dùng chứ nè bà từ lư được có tam sao máu đó mà dùng mà ai mình cất đó tam chứ nè là lư dùng cất tam sao máu xong là chứ nè được có tam sao máu đây đôi chị ăn miên ca phạm đâu tạ tinh nào mới đi bà là việc thì phí này cứ chụp phim lên phim tam đó bà lấy này bắt đầu mà cô đôi kỳ đối làm một cái lư còn bàn lõ slide cắt bàn lõ việc đăng sai cà phía và cà vào sạc kim frontal giờ nãy con đây chụp chân bà đi từ đại thế, u đà vào đây từ đại là tại hạn đôi chim mình miếng sầm nang thế, ogi vara cái này nè rồi chúng ta chuyên ơi, chết, ogi vara rồi chúng ta đã ito vận thu, ogi vara cante sư làm cái có chung đi chơi ba người này chăm ti phải cài mặc rồi bọc sai cam bị san mình đến đứng làm một càng lừa, vận thu cái này lên đi ga sư làm một càng lừa có chốt chuyên sai cam bị hơi bật thân đánh tới chuyện one two chun check one two khỏi xử mí rồi chưa có đào chụp chuyện chia sẻ lịch thông mình nên bấm bạ tới lấy này và score không giải tế tích và tác không giải tế được cái gì cho nào và bao cái này cái chữ bao bao gì này đi
bảo vì này đến này và slide bảo đó và bảo pi đó mà nhé và bảo kì tốt chênh cho bạn đấy và còn tốt mà này vô đâm đó ở đây này cái lấy này bạc tên mà cái báo là xa cặp kia ở đây cho chơi vào vào vì chú nó sẽ cập thời rồi có mỗi cặp kia vào đi vào là cái lấy đập ra buồn đi vào đánh mà chơi anh sẽ đi vào vào ghi vào ra rồi chụp đà y tô vì chú làm lên cổ đô kì ui ăn vô chất cái này tì cái bây giờ bị khen Kawasaki Frontier mình đang clay Yamamura có tới một phát Evao được cái này Kodoki slow lại một khăn lên con tê offside cái này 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 thì chỉ offside mà chỉ hiên mà cái này chỉ hiên lại đi vào là tập bóng pi đôn đường sơn mình toàn mình cả prai pro đi cất tâm để tì thì học sập trong bảng Kawasaki Frontier đội player tâm vô ra bốn nó mốc từ lưới và trong Urawa đội player nôn đó là nạc lại này content thì đấy Miyachiro có tới mình phát xe cà phê bạc thân bằng plong là một sản cô đô kỵ rồi là cà lê con tê cấp tay cho đôi mùi sân con tê mưu thế này cô đô kỵ và chung to vốn thú cô ôi ta gọt rùi tiệt Ito khó thấy mình rùi như thế này ôi bà là lý nên nó cả đa là ngay vậy đôi chứ mình tới một tí ở đây này bà chúng bạn con tạ content từ đây đây Tà chí Banada rừng chô cơ đào có tên mình phát xa cà phí khẳng ưu ra vào đây đôi khi này phía diêm đôi khi này bà tay mình toàn đôi chí mình toàn bằng xâm rạch tí kết năng tăng thịt phí đi cả lấy ní lên này gà ui tay ở đôi đi mà có phía diêm cấp bình và lên lên chí mà toàn bị khẳng krom mà cái đi vùng sức sàn cháy và ý vào ô mà mùi cái nhạc cà đào cứ coi xuống đi và rồi mà xa lạp khẳng xa lâm chứ sao bà khẳng xa lâm ra gửi và cô đôi khi rồi lo bên tên nè cho bà bị xa cà phê bà đây Yamamura và tại tầm lẹp bị xa cà phê bà khẳng krom và cái đi vũng tên nằm xa bị khẳng krom và Naga vợ thịt và Lê Naga và dù chỉ mà thô máu tụ bà môi bị Zé Naga cho bà bán và mình chứng nhận bị xa cà phê sổ đi và thông là sổ miệng và gặp á bà mà chứ làm mà lử mà tại tầm lẹp bị khẳng krom và cái đi vũng bắt bà đây mà thì chị bán ra bà đã đá rung chìm tóm ra Senaga là ôm tên Senaga rung chìm sạp của mình Senaga chạy là ôm tên Senaga chú ơi đó ọc sái có bà sổ có bật hết bọc cái nhóm ô bà ô bà mà mình đứng thế này mà chỉ hiên bà vào tay bà cứ vào nhà cả đá tung bà mình chăm sai chăm lướt rồi và ta chăm sóc chăm lớn và xua chiêng mà lấy những cái cặp lòng đôi ta tình tôi thì mình học được pi chiều xe u đà vares để tây ban và cặp vật thực kim franchise nó mốc trong lần đầu đó cứ bật pi tôi đường sồn và có thứ đó thứ cao đó đâu là coi mà trên lên là gà chính và pi khang chrome và chi phí chi phí mà là gà vợ và đặt đôi chính ấy à còn đã là cái chạy của mình ấy Seiko chúng mua đó lại vậy chúng mua chụp con này chia sẻ bằng phone đây chụp cả ăn chúng mua mình bán trầm trễ nữa đây chỉ có đôi tầm nhẹ thì mà sẽ cố chỗ ô đã pin nhẹ đấy à độ pin nhẹ bà ta chi nào bạn mà đã đáp đây nháy chơi nháy anh chúng mua luôn đặt trên chiếc kim đó mà chỉ hồ machine hồ bạn nên ghi tạ tị bọc con còn đang làm tin nữa thời điểm chẳng mạch chứ này và buổi ấy và làng mà đau và vợ đồng nàng club mà phải chăm vào tay như hay sẽ tay và sự mặt đẹp mình thò mặt ra đây và còn sự tập này và lột nên không bị sai chứ không sai e football nó cứ dù nè mà hơi lại nãy giờ to mà căn cao của dương vĩnh chết chào với nơi sau bản tin của tôi tiện giặc cập giờ mà đã rồi mà ơi bà mà xin nhiều chún còn mình ban lo đi khi này sót đấy pro mình ban mình là ban offside và nhà cái đó là tung dứt bị giờ nãy còn mình to ca cô dương vinh xin đơn này tít tít pet sắp với là tập hồi cứ chào và lời ấy xin các bạn rồi làm một cái lời one two hà ta tỷ lệ anh em trong team sân bắt đánh mà chơi liên liên và tan mà qua từ lập từ vinh có chốt chương u là ba đây từ đây ô cô bộ chơi linh xin ô cô bộ chơi này linh xin
Liên xin phải thời rồi mùi giả sư Liên xin ế phê là ơn tại đại dược xe ca phía Kawasaki Frontier tốt bây giờ ngay mà chương có mình chồng cụ đại đi à tốt đôi xa ra phê mà xa ra là bà còn tu đấy và đây chương ngay phê ai ta chương ngay phê lấy ní dư bà tô ca bà cuốn dân vinh chết chọc mong tờ hơi bà ba sẽ phụ mũi như tí hơi mưa tới và hai chị player và tâm vương robot cột nâng tập tù bàn bay và tù ấy sắp đá này cả lấy này tại bà đánh mà có ai lời xa cả vì bà tốt khi chẳng ai sẽ ra là easy easy xin rằm này chăm tí bà tung láng bọn thu và mặt đá có tới mình phong đi khi nè bà chụp trên lý xin ây da ui tờ ạp phật tì bà bà tư mình tên xin rằm ưu ra bà rết sân ngà thà ọt miên bà bào tốt chọn cụ đau mà chưa không chọn đá và tay chọn sàn lại chẳng nè bà họ bỏ sao tốt đập lý dân tâm vô đập vô lý dân đầm nàng trông nàng cà vơ bàn dâu chí nè tên lý dân nôn đô tà nạ đầm nàng trông kỳ vông sọc sàn chơi nàng trông lê tập hóa bà bì tôn đường xôn bà bì khôp nàu vẹ tì mũi có chía bì khôp nàu chơi dùm nè tù bàn bây bà tụ xùm rạp sạp bà đà tìm rộng mùi phong đài và player tâm vô là vô thay những player bà Sron Liliga và tu muốn ai được mình tâm vọt lên xâm rạp bà ca và cuốn dân này phụ ấy player phạm xét quật bà đá cháy xâm rạp này chẳng bà tụ quân ở thế ấy player tiền phí cứ là màn bà đọc mùi bà tụ bà tạp phí bà mà mơ video highlight cái này này cái đó bà tì mùi này tì tì đọc rằm bà rô bò ca và sạ kì phần thật tốt bì chẳng ai nè chăm tì chùi ọt bàn thì chôn bà thái đòi xì gà bà chính chú năng đi sai sắp bí và xe cơ bá tờ đá bàn thay chọt cái này này bật tay có mình chọn cổ đại được này cú này mình xây chí miên ca vi xâm rộng và bọc tốt tràn chương thế tốt mà chương một chương cứ chô vô tay một đoàn cái này này có bao tí bí hết đòi mía xì rô ui và FV vô tay một đoàn chương xa đam tay một đoàn mình tông dung thế bằng lớp này tí tí sai sắp rám bí tôn hướng dồn hỏi có bao phí tôi nâng xôn ấy có rẻ xá mà đó cho cao của cô bằng đài bà tái và nơi miên và cao vi xùm độc nê riêng luôn bà tái kênh thả ưu đà ba đét mình miên xùm năng thì nâng nông cao của cô này chẳng bà player nôn đoàn tà nạ còn miên phần bà tụ cư nơi tái phần bà tụ tà đài thì kết lắm xa bà đá thì bà mũi này nì bà cả lấy này cứ miên chẳng bạ xếp đài bà tái còn là anh ta còn mình sơ mi sầm nắng á nè, xin mẹ ca một cút này, này bảy, này tì thì bảy sáu trăm, bà chọc video highlight ấy, bà bong phổi vô mày đây, chỉ vô ca một cút, pi cù từ bốn này, nhưng khi đã trụ chân mình đến, cù tì muối, bà player Sron Lili còn ai, bọn bạn player phạm sơn bán hay cù tì pi player tam vô ra vót còn tụ bàn bay vật tụ, sầm rạp, sập đá thì phụ muối như phong này. Tam chấm được chi cái vốn là mốt mốt đấy mòn cô ấy em mòn cô và tất muốn cái bạc ở chỗ mùi năng nị đấy cả nị kiểu bà lớn đây cứ bạc mùi nị mì bà đây là một xe nị bà nhân thấy đa chẳng amin không chỉnh lên xuống đấy chẳng bị chạm băng phôn đấy bà dân là sao bay cứu ca bà cô và dân cứ bà cứ khỏi này cứ chỉ ca chụp ni rồi viên player bị đau có chân đau tân á đầm nang crom phnom ping ground đang tray chụp một ba player sông văn đá đầm nang crom isi này cao sang chảy hay bà nhóm bruno có sông cột lý trâm pan á vẽ rồi chụp ni chụp mũi lục anh chi nơi đá chụp mũi nắng bà lục lý hua mà chuẩn chìt ở con chân băng phôn sông anh nhát sầm rạ mình tinh thần បរិយាកាសខាងក្រៅស្មុគស្មាញណាស់មែនទេដូច្នេះផ្ទះគួរតែជាឋានសួគ៌ដ៏មានផាសុកភាពជាមួយម៉ាស៊ីនត្រជាក់ Panasonic Series XU លោកអ្នកប្រៀបបានដូចជានៅឋានសួគ៌ពោពេញដោយការការពារព្រោះបច្ចេកវិទ្យា Nano EX អាចការពារអ្នកពីការបំពុលទាំង5ប្រភេទថែមទាំងបំបាត់ក្លិនមិនល្អផ្ដល់សំណើមដល់សក់និងស្បែកដែលធ្វើឲ្យគ្រួសារអ្នកអាចសម្រាកបានយ៉ាងស្ងប់ចិត្តប្រើម៉ាស៊ីនត្រជាក់ Panasonic XU ដើម្បីបរិយាកាសដ៏មានផាសុកភាព Panasonicគ្រួសារសម័យថ្មីគួរតែមានម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅដ៏ល្អមួយដើម្បីទទួលបានផាសុកភាពទាំងកាយនិងអារម្មណ៍ពេលហត់នឿយពីការងារផ្ទះអ្នកអាចលាងជម្រះកាយនិងបន្ធូរអារម្មណ៍ដោយការងូតទឹកក្តៅជាមួយម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅ Panasonic U Series អ្នកអាចកំណត់សីតុណ្ហភាពទឹកតាមចំណូលចិត្តរបស់អ្នកម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅ Panasonic ស័ក្តិសមសម្រាប់គ្រប់សមាជិកគ្រួសារជាពិសេសសម្រាប់ក្មេង
អ្នកអាចកំណត់អងចងចាំទៅតាមតម្រូវការបានដល់ទៅ3 AG Plus ប្រឆាំងបាក់តេរីផ្ដល់ទឹកស្អាតមានអនាម័យការងូតទឹកដោយសេរីនឹងទំនុកចិត្តជាមួយមុខងារសុវត្ថិភាពទាំង9ដែលធ្វើឲ្យអ្នកអស់បារម្ភពីហានិភ័យនានាដែលបង្កដោយចរន្តភ្លើងជាមួយជំរឿនទឹកការជូត3ប្រភេទបែបស្ប៉ាជួយសម្អាតកាយនិងបន្ធូរភាពតានតឹងម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅ Panasonic Yuzuri រូបមន្តសម្ងាត់បន្ថែមភាពស្រស់ស្រាយសម្រាប់គ្រួសារ Panasonic អូយថ្ងៃថតពេញមួយថ្ងៃហើយហត់នឿយអូយអស់កម្លាំងហើយឃ្លានអញ្ចឹងត្រូវរករបស់ឲ្យញ៉ាំឲ្យងាយស្រួលរហ័សឆ្ងាញ់និងល្អដល់សុខភាពផងដែរអាយ៉ាលឿនមែនកម្ដៅតាមមួយផ្លែសោះរួចរាល់បាត់ជួយនៅឈ្ងុយរសជាតិដឹងតែឆ្ងាញ់ហ្មង Panasonic Microwave ងាយស្រួលរហ័សឆ្ងាញ់ហើយល្អសម្រាប់សុខភាព Panasonic Wellness is a lifestyle that begins at home. A daily routine of healthy eating, using nutritious, tasty and safe ingredients. Introducing Panasonic's new range of Prime Plus Edition premium refrigerators.Open the door to a better eating experience. Our innovative technology delivers exceptional freshness. Stays fresh without freezing thanks to our unique freezing at -3°C. Without need for defrosting, fish and meat are ready to cook when you are. Food can be frozen faster than standard refrigerators, preventing ice crystals that damage food cells.Preventing cell damage means foods retain their texture, juiciness, and flavor. Our technology keeps your food fresh and clean. It inhibits airborne and adhered bacteria inside your fridge. Open the door to a better eating experience. Wellness begins with healthy eating. Prime Plus Edition. Panasonic.យកចិត្តទុកដាក់ហេតុនេះទើបយើងផ្ដល់ភាពសំខាន់ទៅលើអ្វីដែលនៅចិត្តអ្នកបំផុតដោយផ្ដើមពីការថែទាំសម្លៀកបំពាក់របស់អ្នកនិងកូនកូនម៉ាស៊ីនបោកគក់ Panasonic មានមុខងារត្រែខែថ្មីអាចសម្ងួតសម្លៀកបំពាក់ឲ្យស្ងួតបានលឿនប្រកបដោយអនាម័យនិងកាត់បន្ថយភាពជ្រីវជ្រួញកម្ចាត់បាក់តេរីនិងមេរោគលើសម្លៀកបំពាក់បានរហូតដល់ 99.99%ជាមួយមកងារ Hygiene Care បំពាក់បច្ចេកវិទ្យា Blue AG Plus Stand Master Plus រក្សាសុខុមាលភាពគ្រួសារអ្នកជាមួយបច្ចេកវិទ្យានិងការប្រើប្រាស់ថាមពលដ៏មានប្រសិទ្ធភាពរបស់ម៉ាស៊ីនបោកគក់ Panasonic Care Plus ថ្មី Panasonic ពេលប្រឹកដល់មហារវល់តែគ្មានបញ្ហាបញ្ជាការបោកគក់ពីគ្រប់ទីកន្លែងបានយ៉ាងងាយគ្រាន់តែកំណត់ម៉ោងរួចចាក់តែមួយប៉ក់ម៉ាស៊ីនក៏ដំណើរការភ្លាមហើយអាចដឹងបានពេលម៉ាស៊ីនបោកគក់រួចរួចរាល់បោកគក់រួចរាល់តាំងពេលវេលាល្អណាស់ហើយអ្នកក៏អាចបង្កើតនិងកំណត់ការបោកគក់ដែលអ្នកចង់បានផងដែរកំណត់ការបោកគក់កាន់តែងាយស្រួលចុចតែមួយប៉ក់ម៉ាស៊ីនដំណើរការភ្លាមបទពិសោធន៍បោកគក់ដ៏ឆ្លាតវៃពី Panasonic Smart Air Plus Panasonic
tình trơn nè rồi bắn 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 cắn tay trơn đến phần tập hợp rồi bắn nó xử lý chặt bị hai sấp tờ la lăng tới vì sao khan nắng chai chai rồi bắn crom hồn lục nét nên tụi tôi mang sự lắc chọc sáng sớm nắng đợi chân rồi bắn chỉ trơn rồi bắn sấp chỉ tập rèn hốt đom rồi liên riel rồi nhập lăng rồi mỗi sân rồi hốt đa sang sớm mũi say há bị bòn mà phay bay Panasonic cũng mò căn và cặp cô chỉ còn to và đầu tiên bà cô thì bấy đã dùng được nát cô thì pi mà cô thì mua được cô thì pi cứ chú trận mình thế bà ấy lấy tụt đại cô và chạ ដែរគឺថ្មីគឺថ្មីគឺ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 គ
់ការប្រកួតនេះបាទតើឥឡូវសូមអញ្ជើញកីឡាករដើរដែរបាទតើកាន់ទីប្រកួតបាទបាទកីឡាកររបស់យើងបាទអញ្ចឹងអាយស្អាយទាំងកោសានជ័យបងប្អូនធ្លាប់មើលតាំងពីសប្តាហ៍ទី1រហូតមកដល់ឥឡូវនេះប្រកាសស្គាល់មុខពួកគាត់ហើយគឺសុងវណ្ដាហើយចំណែកខាងភ្នំពេញក្រោនគឺពីដាវកលច័ន្ទរតនាបាទដែលគាត់លេងឲ្យក្លឹបភ្នំពេញក្រោននៅក្នុងការប្រកួត E-Canadian Premier League របស់យើងយើងឆ្លងកាត់6សប្តាហ៍ហើយមកដល់សប្តាហ៍នេះដូចនៅនឹងលីកកម្ពុជាយើងដែរសៅរ៍អាទិត្យនេះយើងក៏មានការប្រកួតហើយថែមថ្ងៃច័ន្ទមកគូទៀតដែរភ្នំពេញក្រោនដែលត្រូវប្រកួតថ្ងៃច័ន្ទបាទនេះគឺជាតម្រងលេងក្រុមហើយបងប្អូនទស្សនាតាមដានដឹងឥឡូវព្រោះយើងចាប់ដល់សប្តាហ៍ទី6ទៅហើយអញ្ចឹងមិនមានអ្វីផ្លែកទេសម្រាប់សុងវណ្ដាគឺយកក្លឹបសូណាំបែលមែហើយចំណែកឯកោចាន់រតនាដែលលេងឲ្យភ្នំពេញក្រៅនឹងយកហុកកៃដូសាវប៉ូរ៉ូបាទក្លឹបនៅលីកកម្ពុជាជប៉ុនបាទដោយសារតែនៅក្នុង E football របស់យើងអត់មានលីកកម្ពុជាទេអញ្ចឹងយើងយកលីកជប៉ុនជំនួសសិនបាទបាទអូខេឥឡូវថាអត់តាន់ស្តាទេសុំមើលរៀងស្រីដៃស្រីអីបន្តិចសិនតោះបាទអត់តាន់ត្រូវដៃបាទពេលខ្លះគាត់ស្រី setting ស្រីអីឲ្យធ្លាប់លេងព្រោះម្នាក់ម្នាក់យើងលេងយើងមាន setting មាន style លេងរៀងខ្លួនអញ្ចឹងហើយបានអត់តាន់ត្រូវទេគាត់សុំស្រីបន្តិចទូអញ្ចឹងបាទការប្រកួតរបស់យើងឥឡូវនេះយើងចូលមកដល់ប្រកួតទី3ហើយបងប្អូនដែលទស្សនាបាទ complete ជួយ share ម្នាក់មួយផងនៅក្នុង page E-Cambodian Premier League ក៏ដូចជា page Cambodian Premier League ដែរដែលកំពុងតែទស្សនាបាទសួស្ដីហើយយើង complete comment លើកទឹកចិត្តកីឡាករទាំងអស់គ្នាមកបាទដើម្បីញ៉ាំងបរិយាកាសការប្រកួតរបស់យើងឲ្យរន្ធានបន្ថែមទៀតនៅក្នុង E-Football 23នេះលេងលើ console graphic លយមែនទែនតែម្ដងបងប្អូនភាគច្រើនលេងលើ mobile អញ្ចឹងបាទឥឡូវយើងលេងលើ console គឺអេមឥឡូវចាប់ផ្ដើមលេងនេះជាប់ជើងខាងគឺសូណាំបាទលេងដោយកីឡាករសុងវណ្ដាបាទសុងវណ្ដាលេងទៅហើយវាសម្រុកកន្លែងនេះអាបេកំពុងតែជាប់ជើងកັບមួយកັບបំរុងនឹងសុទ្ធទៅហើយប៉ុន្តែត្រូវឆាបបានពីខ្សែការពារលោកយ៉ាងក៏ដែរឃើញបាល់នេះបាទពីនៃទៅហើយនៃទីដំបងបើការប្រយុទ្ធភ្លាមឥឡូវទទួលបានបាល់ពីនៃ free kick មួយរៀងគួរសមដែរកន្លែងនេះបាទយើងមើលរូបភាពយឺតសិនទប់មកមានការរំខាននិយាយថារំខានដែរតែសារអញ្ញាកណ្ដាលមិញឃើញបាល់អត់ចំណេញក៏ពីនៃទៅបាទអញ្ចឹងមើលអ្នកដែលទាត់គឺណាគេបាទដាក់អូកាមតុតាត់ឬក៏ដូបាទកីឡាករជប៉ុនដឹងហើយបងប្អូនបាទឈ្មោះច្រើនភាកច្រើនសម្បូរអូកាមតុយ៉ាម៉ាហាស៊ូស៊ូគីអីកូបាយាស៊ីអីនេះបាទតើអើយទាត់ direct តែម្ដងកន្លែងនេះតែស្រាលទេអ្នកចាំទីតាកាគីថាគ្មានបញ្ហាបាទសុំឃ្លីមួយជើងមកលើយូកុំឲ្យមានអាប់ចុះឡើងមកចូលមកជាប់បដែរបាទអាយស្អាយនឹងកៅសែនជ័យកំពុងតែលេងដោយឯកសន្តានអៅសខោខ្មៅស្រោមជើងបោកខ្មៅចំណែកឯខាងព្រំពេញក្រោនលេងពាក់អៅឆ្នោតក្រហមលាយខ្មៅជាមួយនឹងខោខ្មៅស្រោមជើងខ្មៅដូចគ្នាដែរបាទក្រុមទាំងពីរហើយទៅមួយមួយលូកាហ្វឺណានដេសស្រូកន្លែងនេះដូចទៅណោមែនតើរត់មុនគេតែរត់អត់ចាំបាល់រត់ហោះបាល់ទៀតបាទខ្សែការពារយកបាល់បានអូខេម៉ូតូលេងការពារស្ដាំផ្ដាច់មកដល់អបេអបេទម្លាក់មកដល់យ៉ាម៉ាដាយ៉ាម៉ាដាឲ្យផាយកែងកន្លែងនេះប៉ុន្តែមានអ្នកមកពាំងចិត្តមុនទៅហើយលេងវាអាប់ទៅមួយមួយសិនហ្វូកូមូឌីឲ្យបន្តមួយមួយបាទចូលមកឃើញថាឱកាសសម្រុកមិញហ្នឹងគឺមានខាងអាយស្អាយបាទបានមកជើងហ្វ្រីគីតម្បាញ់មិញហ្នឹងហើយខែមិញហ្នឹងទើបតែប៉ះទៅប៉ះមកសិនទេបជាបាទភ្នំពេញក្រោនឆ្លងកាត់ការប្រកួត5សប្តាហ៍មុនគឺមិនទាន់បានឈ្នះសូម្បីតែមួយប្រកួតទេអញ្ចឹងសង្ឃឹមសប្តាហ៍នេះអាចរក3ពិន្ទុដំបូងបានចំណែកអាយស្អាយហ្នឹងគឺគេបានឈ្នះហើយបាទគេធ្លាប់ឈ្នះ
thuộc chạy thuộc mà ấy vậy tới ai sẽ ban một cuộc đại một cuộc thèm sắp ra lấy ba đại đi cái lại đi sao bao đó cắt nó thằng chơi nhìn chỗ lại ơi tụt mũi tại tụt bao trên ba tại hai sau đại mình tên bao là bên mình đi coi cái thằng ba tới à tại ba tới riêng chỗ ngay mình tên bờ xuất cò lỗ tại ba lấy khơi phía chở nhưng ba tới đăng ta cãi xong muốn phía rối tại ba tới sau một phía rối ở châu mền là lấy cô ba giờ chị tỷ lệ mũi sân Supachok Sarachat và là có thấy ấy giờ lỗ mình lấy sai cam đi mà chân chôn mũi cro Piluka Fernandez và lấy trăm pick sai project robot Sao Paulo lỗ mình tên tay mà đo mà bị plum ping ground lên nó câu chân rồi thế này dừng bỏ mơ được phim như sân thả ẩm banh banh những lên chẳng bách bàn chỉ đâu cro ba bàn cái lại nhưng cái thả error sai cả pia mà hột hột hô vốn lại cả pia kể tuột vô free và mùng thông na chuẩn của bạn năm của bạn những bước đầu tiên dừng đón tiếp nhẹ tầm lẹ máu này sai cái pia rút tay mới kia tay rồi rút áp chặt kì người dân biết preco mong mà chân pre đấy từ tay nào anh đấy mong mong những linh pre đăng ấy mà chẳng hay mùi tôi còn sống chỉ bà sắn thì tì một thầy bà rồi bình ground bà chơi bán sao bà đang đi mới em món á bà club này kiểu chơi đại tục chơi mày hơi hơi mở cái nồi bò gần tháo bò được khỏi ok ơi mở liên liên tay một ôm mà dương một mới air bị sai cà phê ấp ba liên liên mà cái chà bán lấy trăm pí áp bế copy đặt phong xuất chân xoay mà em mà b mười crop đi cứ bật chạy cái tay tay mà đo sờ bắp bê ô và chờ mưa bê máu nè tụt mùi đỏ máu cặp tiền pí và đặt phong xuất chân xoay cao nhẹ trăm tim miền tây sale bán tiết mà bật sai cà phê pí bật kẹt cho à mới tên mua phim tay mà đo là mà đó cô ba giá trị mà suka lên cái bao cú đi bà ớt xuất khía xuất khía đó xuất xuất phép mà để mà khô bà đào thì smart khía bình sợ má cứ smart khía đại là chân lên to tiết xúc bà chốc xà ra chát đi khuyên chạy ba hồi cả đá đi bà ơ ok ôi ok mà tốt mà lươn tít bà cùng ấy nó dìa ba thả hai mấy những dìa ấy nó gọi là toàn mang xuất trinh bà à bê trong ba tài tam phát cho mùi nâng dù gá rừng bà to mùi mùi sân tự hào và mình chỉ phân hai tế chân nơi ta để xa là tập hòa mùi tôi mùi thì em clear cháu khi không yêu bỏ vào dưỡng cao bởi vô tôi lươn tâu mau tiền mà chẳng hãy mơ hình trụ chất mình tên thầm rồng mà nó kháng khéo báo tốt bê khá là ai hiện lên lên tìm tí chứ tại không yêu bỏ đi ở đây và bán bà bọc dấu hay cọp chuôn là yêu bỏ phải buôn nhưng thầm mấy đi speed hình lươn để chân lên lươn đôi chất màu Okamoto và Okamoto bài mùi sân đi lo mền tên là B nẹ rô khô bao ao su nam ở T khôi bà tờ hơi chạp bán bước kia mẹ răm tha su nam lên đo sông bàn ta ai sẽ ai đồng cao sen chơi phí dân đã sống biết khăn mền tên từ lửa krom sao bà rô Takaki nẹ trăm tỷ miền ca pre mà đo hàng một tí vận tải hàng sao tàu rô phun bình cao tham mình thật phay đi chỉ dùng lính ơi lo ok chưa vậy tay không bảo bên môi smile có cho tay bám tiếp tại bà đi tay từ hàng lư từ hai bà ở à, lại đi goal kick máu nhẹ trăm tỷ mình môi sân tay to tầm nhẹ mà mua muối giờ mà đá không phun tầm mưa chuyền mưa nắng ý phút bóng phải buôn chứ hình số thoáng bắt bay này là cái thằng ăn đẹp mà cứ bắt bay này mà chẳng bóng phòng lên bắt lươn bay lươn tự lẽ lươn bị hiển ngập say slow đi cam muốn thế thì bây giờ không đủ sắc bây giờ này bắt lươn vậy tới được ý phút bóng phải mùi với thơ em hiển em thì nơi tập thay mà hưởng cá pia khó nữa can tài lên đấy sao bài đầu vậy đôi mình tên thì cả lấy Luca Fernandez nhẹ đâu có bao ao sao Paulo muốn nắng có chỗ tại nhẹ trăm tí trên máu York ở đây hơi A bê Sru Maganda khôi ba đấy cô bà giá sĩ cô bà giá sĩ mà đó bà đà chạp bình lươn chạp tới chạp mau lươn này mà đó Sru Maganda chuyên nhỉ tí thay em tí nhỉ tí cút xong ra vẹn tí mùi ní bà tại anh nhìn gọp bà lê cho lâu mùi xài ca bị đần bà đấy bà
chân lô cái lấy đi bà và đặt lên lên nơi thì bốc chân đôi chung giấy nhưng mà khang đằng cao sen chơi cứ suy dương tại xong biết mình tên rồi hốt đòi nhà cái đáp luôn cái chai và chọc vẽ tí môi smile cái này bà khang sao bà rô cái xuất tí tí mà thấy khang ai sẽ ấy xuất thấy tí bà vậy thế mà khlết bà cho bà ấy chất băng khlết đây tôi kì xuất nhưng mà xuất đây bà đó là đau bên bà sắp bà con bà dương đông bà cứ tê đầm đáy đông bà mình có tâm mới là đạm mà bà to như không ấy tại vì biết đọc về Okaki Okaki tâm mình phát vì Oh no đấy à Oh no cái thằng Oh no à là cái tới thì tại mùi mùi bên bị khang crom bà về sưu sạp tới cứ khang crom ISI đó sưu sạp bà như đó và ISI mà bên như nè mà mình phát vì sai gặp cái lúc chứ mà super sara chấp mà bên ấy đối mặt cầu mà Tanaka sẽ chặt đối chiếm tổ mà Fernandez, Luca Fernandez đập mũi mà mưa mình chấn nhẹ bị sa cà phê và Yoshida mỗi mũi bị chạm tí bằng pom mà chưa làm mà lưới giữa ba lo mình thế tại ba này cứ khôi mà đây bằng pom mà chưa làm mà vẫn có mình phát bị sa cà phê vào hàng cầm ISI đừng cầu sang chơi phòng này và để làm thứ hai mà Jose Lelo run lo mà tên Fukuda và Fukuda mùi mùi và Fukuda bay cây lắm nè mà chơi bán nè chuỗi bán mà thế nào mình sẽ ngay việc sai cà phê thế đi nhẹ cho bà vào với nhảy bà ra bà Tanaka bà Tanaka mùi mùi rồi mình phật việc sai cà phê và thằng bé ra thằng mà phật đi à là vi bò vào với nhảy mà chơi ở thế bà kho phải chạy cái thế bà đây bà nè clear đấy có clear bà cháu ở khu bị đáy mà còn bà là nhiên nhanh một tí chắc bà bà cũng tương cứ bà mà lực khăn công ISI đừng cao sang chơi mà mùi mùi đã rồi cho cô ta bạn thằng cá khay khay bạn đang ai áp sai ở đây mình áp sai đi rồi lo mình đây thôi ba small là cột bỏ mình nhỉ ba thử lẽ bỏ thử lẽ là cột bài sụt sụt cái lo tay bỏ thử lẽ tiếp ba căn tay lo thế mình cất ra cột bài bỏ tay mình nhỉ ba là tay cột bài sụt mỏ ê chúng bạn rồi bạch ở linh nó chặt chẽ tí chứ em bạch cái chơi bắt đấy nhỉ bạch cái nó cũng khăng lắm đấy nhỉ một small vào đấy mình bỏ tỏ chân bạn bao goal kick và mà chưa lang mà lưới bạn trái tầm lẽ bị sai cà phê và chọc chân Luca không răng đây một sầm đọc thôi với nhau bạn đi bị chân được cay và chân bạn ba cột tu màu khang crom và pumping ground và Tanaka và mùi muối và Luca Hernandez và Orano mình phát tê bị sai cà phê là tự nhiên mình to mà Fukuda cắt mình phát tê và bị sai cà phê và clip ba trao về nhà chăm thì mình lang mà lưới và trái tầm lẽ bị khang crom và pumping ground bà chụp bàn chi ok phật bị sai cà phê bà ô cam mà tổ bà khởi khởi muốn đàn cá bà đàn cá khởi khởi mình phật thế bà đứng cần đá được tao mình đuôi mà tao vinh tao mau tao vinh tao mau à đây mà chưa làm mà lấy con mình phật bị ISI do ba bị không proving ground bỏ ground đất ba tới ground thằng mưa cứ đi chặt lo mình tên ba này mình áp sai thế ba này cứ khôi ba thì ra bà Yoshida môi mà Nakata cắt lo mà đây nè ba vị số một đây Yamada thứ dùng lên bà du gần tên mà có mình prom sụt đâu bà chửi mà đây à là vị số một bà ba đi chấm nành kia tay này bà ôi bà lại cái cho ba vị là cái lúc chơi ba lo đây chơi ba lo mà tên nè đất ba chúng ta ba đi bên đây sẵn ập cả đây bố tới một con tâm một đuôi đây bà hai mà chua với nhau cả ra sẵn là ngay cái mình thôi chẳng hiểu bà lúc cái cứ cắt được nè tiền cái slide mình đu tay chưa còn to thế bao nhiêu lên như này nhảy lên như này nhang lap phong cái chai tập đầu à mình cá nó đồ tập đầu thì chuối bà ôi Austin mà nào thấy mà khởi là co rất lo bàn tay phun pin ráo ta mà tất nhiên tiết hình bạn thì nó bảo phật phần chi đây chẳng hay phun pin ráo những nào sợi là co thì mới chặt nhé bán khởi một slide một ấy tập đúng được kia luôn mà bà buôn pi mui bay được kia tầng phun ping rau tầng ai sai cứ tầm rung lên được kia bà tầm rung lên không tụ sắp đáy cái đình dung lấy à bà nhé à bình lấy nhá buôn mui pi ấy buôn pi mui bay nên cứ sao ta tầm rung đại thật bạn này còn e football bà à lỡ chập đá ấm đồ mà sau khi cả là con tít sấn bà hơi đầm bay về thay cầm lăng tham một pull không không à ở cả mui cầm đặt tít khởi hành toán ở chất sống sẻ mũi tiết máu và đồ là có free kick mũi mới bị kháng phương bình cầu không bình cầu thử không mắt thử tiết ai hôm đi khi tiết bà Kobayashi bà
Sốt về rắc gói nhá. Ô sốt sốt bánh bà. Sốt ta go out of it chứ bà. Bên dưỡng mơ cái lãi nhìn mà sốt nổ. Ô nè chăm tí chăm ta chỉ lắm. Bên dưỡng mơ dưỡng bà ở next month. Sốt nè chăm tí không prey bao. Ở lưu cái sạch phía mấy á. Bà sạch phía. Đó mê ná linh đuôi sốt món chmọc mán. Bà toát chênh phí trông mùi bà. Xùm ra phần bình ráo. Lớt đôi cô bay ở xin tiệt bà. Sốt ở chỗ căn tự ở xa gì đó. Ở đây lược mà bà cô tí tí. Chẳng thật liệt phần tay. Xài cả biệt đâm chất xúc. Bà chốt. Xa ra chặt lược mà cái này đi. Tại khả lưu trên môi sân. Tại bà to tít. Ở cả không tờ tạ thật lập tờ bình hơi. Nà cả nó không bông tè mơ. Ất miên nè support xó. Chè thật tờ hôm nãy. Kịp bao cái tớ tờ tì rơi. Tà nà ca. Tà nà ca. Tà nà ca nè. Hồn mất nám một bê. Cả lá co cả lốc. Hồn bàn mà khóa. Ôi khang phân bình cả đạo. Môn năng bà. Ô mà nám đó nà. Ô tốt mùi. Khênh ok một tốt hình tên tích bà mà tao phát mình em bạc ta chuyên cái tên ông này cái lấy đi bà. Oh no, oh no, thằng toàn cháu ấy chạm khi mà chú ấy dân mùi chạp mùi. Mà xám ở hai ở cái lấy tớ xe cái pin mà ở linh bà đá. Kì mà cả dâu hai, à ra, no. Dùng khênh như sao đấy mình chạm xếp dâu mẫu bà. Ô, bốc được bà tí khẳng lê, dù mơ bà. Stun đi mà chơi mới nhớ. Bông dìa rằng mình ấy thì dừng kế bà lòng một phần nó đập bà đòi tiền. Ô, cơ. Được bà tí khẳng lê, từ nó hòa nẹ chăm tí khẳng mình đen. Mình cú nà liên khôn nớ khẳng đồn bố tục nâng sao. Thà mình thấy bà lỡ ruột bà ta hỡi. Sao nó khá, nơi tại mùi tôi là mùi hạ bốc nì vô trong màu nghe chả. Tục hồi lòng mùi sân trở lộ mùi bí. Họ, mà ôi mình khi bây nhé. Khang sân nam đi, ở đó đi, xài cặp đi dùng một chút. Đi đây, ừm, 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 chừng ngắm, chừng ngắm. Ơ, ca, ba ca nô mốc. Trời ơi. Ai xài đừng cao sen chơi ba ca nô mốc bình hai bà. Vì cái là co sông văn ba thu ban lộ mình tên. Xài cặp đi, liền khỏi ba nơi khang mục tì. Bộ ba ai, tại dương khôn mục tì năng hùa. Chúng ta thật khuya chính khuya chảy hơi hơi. Và một tí đi tại cái chạp bàn hơi. Bà xa rồi xa lao vinh mình tên thầm rốn. Bằng nhạc trăm tí gồm cá thôi gọi mình mà support đi. Chẳng bị tôi một buổi bây mình tụng xâm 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 rạp. Ai xa ai đừng khó xa anh chế dùng mớ đi. Mà tôi nói mình được bắt được cả rồi. Khâu chứ bà lịch. Hay là khâu chứ mình mau toàn tê bà. Sốt ai môn bộ bánh hà này bà. Cứ phây phây đã ba khôn một tí chăng ta. Đi cắt mau mình ấy thiệt, ở linh ba mình ở sai chết mà bù ngao mơ tục mối mau, ôi ở mình sợ xong bây mà ta sai vậy, nông y hết bò, đã lông sờ, ta đi xả rô à, chúng muốn cam sợi đi mà đi xả rô, à lỡ đồ là co sẵn hàng phòng bên rõ là lỡ ha muốn nâng tham, chẳng xe là bán xe hay lỡ cái nó một tiền chẳng hơi biên đá, thưa cá thương mấy hồ tám sao bên sân sập phòng bên rõ chẳng kịch hướng chơi mà. Em mình nằm một kế nè. Bà. Kế nằm một mình. Không có. Vậy tôi có thôi tầm một tí nữa mà. Bà xin chị dưỡng cài một tí. Chị dưỡng bà hình lươn chết nhá. Bà khâu thầm cái đá lấy. Nhưng sau trong bán tôi phải khâu. Ở hồi nè. Dưỡng sai cà phê trong khẩu ấy. Dưỡng khâu tiết kế vô bàn. Bà tầng hào. Đi dà rồ ấy hả? Sao mấy nè? Đi dà rồ. Các bạn. Chúng mua kê lâu vậy bà. Bình chút rating 5 phía. Nên overall rating smart smart kia. Chẳng mình sẽ khâu kia màn tí. 5 đi chị ăn nữa. Bài phẩm này rồi. Tại lý overall rating nó khăn. Oh. Bởi vì sao chúng ta overall tới việc đừng rating mà nhỏ đấy ta. Cả là con Japan mà dạng nó có cả ấy đó, y phút bỏ như là lớn. Oh, trong trật chiên làng này đó, nó thôi đã tới vì làng. Bà. Làng cũ, ok. Đó. Chúng có bài gì là mạc tung trật chiên rồi. Mạc xì mồm. Vậy đó là cái chừng rating mà chung mấy nó mà xa kia. Tại mình lớn khó khăn xong khán skill là cô chạy cái tên ấy. Cả là có đợt khóc này và ý phút bỏ những đạn skill đã rô đã ý khóc khóc này. Tôi hả lấy cái ba chiếc bằng tô vì khăn cồng mà phong bình ground. Mà khởi lấy cho một người xài cà phê, xài bằng ra. Mà tôi ship rùi chiếc bằng tô bà. Ở mì rì. Ở phú cú mù rì. Cát lưu tư mà khá ba khí ba chào vì xài cà phê. Ô nó ạ dạ tên nào mà chẳng ai tết gì ấy. Chồng khóc đồn tôi với nhìn mất nhờ. Và Yoshida khởi lấy cho một người xài khăn chuyên. Mà Nakako. Mà Suzuki. Vì đi đá ra, lo màn tên tay gái và đi xa rô. Yeah, lo nà, cặp mùi xe máu và rung mặt cáo. Và Suzuki rung tên xa lạp lo, tốt mùi, bài, bài đâu khi kia bàn đi cứ lụm cho bà bán. Cứ bàn tay bàn đi cứ, vì nây bà đây, mà thầy lư. Và khăng khăn lập, là chạy bà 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 b
chứ chừng mới là cái này ta ai mà rốt cốt ba phần thai ban đi rồi cô chẳng mệt bà ồ cá mô tô bà ai xe phí rồi có xúc được cái gì bà khai khai thế bà bán ý mà hỏi đỏ hỏi gì từ ngươi mà mùi mùi ở từ nào chẳng ai thế chọn chơi được khăn ai sẽ bay cay lo lên ôi ba mươi năm mươi hai chơi ôi ba sao tận ba cứ ba sao ta chơi cầm ho tầng o ba chúng ta được cái sai thay đi muốn sai gấp đi anh che mà tao của bạn đấy bọn phải buôn lấy sắp tập press cái hiện kho biết mơ press cái gì tập press nè ô một trường mà nó đỏ chơi đã ba lon tập trường còn với nhỉ cái bát xà cà phê của ông miết đằng nào thằng bột chưa không đó có pray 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 khâu khuê mà chẳng mình cho ai nhà tham mình cho cái rừng cấm rồi bây giờ nó crop ba hải mà ta rồi bằng tụ hải mà này lấy tới tiền hải từ đây là Luca Luca với sự bốc từ bên Luca Luca cấp môi cà cho người ta mà thua xịt tay một bàn ôi ra chỗ mình chơi của mình trâu tiết à lấy vị bốc từ bên nhai kê đa Bisaro, Bisaro mui mui, Bisaro bị chui bằng cây sắt máu, có do ba bằng bạc, chọn chơi bằng hang crom mà probing ground, lên chim bồ tát mà, ông đi, mà Yashi, rồi mà slap, chạ châu ấp đi mà cặp mui, rồi mà cái tung ba mui mà mà chơi bị chim ai, bắn chạp, ôi, ba ở hai, ba có thằng có ở hai, có chồng mười, sáu mươi, mình tham ban một khoản tiền máu, ở bàn thì probing ground, thầy thưa ca thôn này sao đã khỏi khỏi. Chưa chứ thà không bình rõ anh hộp bình tụng mà người sắp đa cao rồi tiệt mà tại mình nói khéo không bình rõ khoan mình thế là không y phút bỏ dưỡng hạn đứng chìm toàn thật đại hiệp mà còn toàn thật thế xong cắt ở chỗ đó sắp đa tìm mũi đi thì hỏi là lời ní cùng phong tại bây tôi là mũi trời ai xài nó một tiệt họ là sao mong mà thêm ở lần sau phần anh chia buôn thì chiến can rồi từ cái xong mà khóa ui ở bàn ở bàn thì không nguyên tên này mà đâu mà lịch đập làm bay vào toàn bánh mấy đấy lên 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 này nó cũng sai mấy người lên lên mà ở đây mà lên sạt mấy lực ba trên bị trung đỏ đá Luca Fernandez lược từ ơi châu nọ đây nhẹ trăm tí ta suy cả quá cả quá cầm phong thành mới mới tới bà ăn mũi mũi ở mong từ mong tới được sai đấy xin nhà từ hai phải mùi sấn tùm lẽ màu mình to tiết lên ban màu lươn lươn có lúc anh nhanh nắp lông cảnh trái bên chóp ca và cuốt cao sập này tìm quên không ca và cuốt y khem bên phim lịch sắp đá tìm ra mùi rồi viên ai xa ai đừng cao xanh cháy bạc chì mùi nắng nông bên cáo nhìn rồi khơi nhẹ xe hái cứ ai xa ai và thay bây bằng tụ tiết được không sắp đá tìm ra mùi hay nông bên cáo xôn bằng tụ từ hai xa ai tên này bắt đầu là một đường dương đi dây quay sáng dương cả lấy mà mơ được thêm hai lái dứt dứt âm pi ca và cút trụ cho tập bánh mình đi chìm môn sấn đi bà crop ba đại tầm bốn đi sao tại sai ca pi chân mắc khóc lệnh hành với cái ba mắt tao hột chân mà nhưng mà bạn tích mà hướng pre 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 khóc à nhưng mà mơ xả thấy cứ chỉ crop ba đại plumping rõ nó một đi má ứng lệnh ba mới sẽ vô phôi tuột trường chuyên cạnh họ mua mà linh nhẹ trăm ti chập ai na bà hỏi tuột máu có tám sma lươn lươn mà sai cà phê bạc khó tiệt bạc khói mà cập sao vậy đức mà khóa đi à bê lộ mình tên mong mà mà cập quá à linh mà mũi tơ là mùi bà đọc mà ai đi còn tại chìa cà thế nó không vẽ thì mùi nữa mà ở cà cà rọc châu mà tại mà tại tại bà sáng á mình ghê châu ấy không y phút bó mà nên khi ấy tại vậy nó có mình nghĩ nè bà họ lược máu hai mùi sấn sụt mặt chừng măng để chăm thi xeo ban mà là ô mình tén là ti ti hai sụt bốn châu đầu vẹn thì pí đó thì tiết đó gọt bà bao nhiêu này ní có chỉ là cả sụt mùi chừng thiên ái nhưng mà mớ bài mối ní sụt máu cái lại nhưng mà tần liệt là ô mình tén thay mà đông tay xong ra chất sụt pí phu kê đà hai cần lại ní của bài giờ sĩ bà free kit liền mà chừng pí trong ngày mau chẳng nhẹ được nhẹ chăm thi mình đăng nè lên châu châu cái tuột mà prai ngô mà nhẹo đi và đi crop bảo tâm mình crop thế và đòn thì chỉ sợ prắm bà là nấu cái này chân thang bà con tính chân anh mô còn dưới stán à tuột stán măng tính dương kê lấy nó một đạo máu tuyên chân anh bên mình chân anh còn mình ấy chúng anh là chăm tin được chạm là thế bây giờ bị khó bỏ hở khang không bình rắn khôi ta chẳng bị khó bà thì chẳng xa ca bây giờ cứ khó chẳng ạ bị crop bà áo kê free free bà ô sợ bái tiết bà
mà chúng tôi được hiện này có sai cà phê cơm hoa tập bóng cứ sai cà phê cái đá là con bọc màu màu mà có thứ ấy bảo con ở lại chập chập bao lần bọc màu đấy còn tụt bát mà bẹ ba thằng áo luôn đạn lực đi giờ đâu đâu xử lý bà đạn muối hay màu gì đấy cái lại tao đi miến sao đấy chứ bà sai cà phê nghe rắm khen khen bà sai cà phê bạn thì đi pha bằng muối có bay tôi bằng muối hỏi cái sập bột muối cái lại ní ao cá bị bán còn có bao ta mà muối được trên đây sao mà cá thiệt bà nè nè cái bay nè cái lại ní cua nè tại ai bán pi crop từ lập mà bên ai khăn bên cái đó cái số tư còn đầy sụt chóng nè trăm tí em còn tụt hai còn leng một còn tụt hai còn nghiện đấy chứ bà là sụt ai từng chỗ ta chọn bạn thấy cứ là tập phong bay tuôn là mùi chẳng xâm lấn nơi tay mình á bay mình tụ bàn score biết chân nè đấy bà small pi và mùi sập đàn và mùi sập đàn này bà chẳng ngờ cơm ơi bà bông bông tâm du ở lên sông sầm rạ sáng này dân chăm chụp cù thì bốn bốn mà cù để xẻ đá là cù thứ bốn à bà cái lâu chẳng muốn nãy mà chăm chụp hết một tí này sông sầm rạ phải sẵn ba địa cảng hàng cái smoke smart nè mệt tí đối chân này, phía cua tay chỉ thán xua đầu miền phá sắp cấp hiệp. Chỉ mỗi mà xin trở trẻ Panasonic Series XU, lúc nẹ priệp bán đối chân này thán xua cố quên đòi ca ca phía. Rút bà chai ca phía trên Nano EX ác ca phía nẹ phía ca bằng bồn tàng pram prop hết. Thái em tàng bằng bạc lần mất lọ, thật đó xâm nán đòi sọ nâng sắp hay. Đại phương ai cửa xa nẹ, ác xâm rạ bán dàn xung hợp chật. Phá mà xin trở trẻ Panasonic XU, đàn bay bà ra ca đầu miền phá sắp cấp hiệp. Panasonic. គ្រួសារសម័យថ្មីគួរតែមានម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅដ៏ល្អមួយដើម្បីទទួលបានផាសុកភាពទាំងកាយនិងអារម្មណ៍ពេលហត់នឿយពីការងារផ្ទះអ្នកអាចលេងជាមួយរះកាយនិងបន្ធូរអារម្មណ៍ដោយការងូតទឹកក្តៅជាមួយម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅ Panasonic U-Series អ្នកអាចកំណត់សីតុណ្ហភាពទឹកតាមចំនួនចិត្តរបស់អ្នកម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅ Panasonic ស័ក្តិសមសម្រាប់គ្រប់សមាជិកគ្រួសារជាពិសេសសម្រាប់ក្មេង អ្នកអាចកំណត់អង្គចុងចានទៅតាមតម្រូវការបានដល់ទៅ3 AG+ប្រឆាំងបាក់តេរីផ្ដល់ទឹកស្អាតមានអនាម័យការងូតទឹកដោយសេរីនៃទំនុកចិត្តជាមួយមុខងារសុវត្ថិភាពទាំង9ដែលធ្វើឲ្យអ្នកអស់បារម្ភពីហានិភ័យនានាដែលបង្កដោយចរន្តភ្លើងជាមួយជម្រើសទឹកការជូតបីប្រភេទបែបស្ប៉ាជួយសម្អាតកាយនិងបន្ធូរភាពតានតឹង Masin tak ada panas dan hijau seri, rupa mun semangat, bantai pip sasrai semerap kerusa. Panasonic. Oh, ngay dia tot bim bengay, hot nơi ya. Oh, aku melang, kalian. Jeng, thử gỗ rồi bó hay nhằm ở nghi sửu, rồi hả? Chẳng anh, nâng là ổ đó sau có phía phòng đại. Ây da, lươn men, cầm đá chạm mập lên cho rùi đoàn bạn. Chúi nó chúi, rùa chết đang tới chân anh mong. Panasonic Microwave, nghe xua rùa hạt chân anh. Hỏi lò xâm rạp sốc hợp hiệp. Panasonic. Wellness is a lifestyle that begins at home. A daily routine of healthy eating, using nutritious, tasty and safe ingredients. Introducing Panasonic's new range of Prime Plus Edition premium refrigerators. Open the door to a better eating experience. Our innovative technology delivers exceptional freshness. Stays fresh without freezing thanks to our unique freezing at -3°C. Without need for defrosting, fish and meat are ready to cook when you are. Food can be frozen faster than standard refrigerators, preventing ice crystals that damage food cells. Preventing cell damage means foods retain their texture, juiciness, and flavor. Our technology keeps your food fresh and clean. It inhibits airborne and adhered bacteria inside your fridge. Open the door to a better eating experience. Wellness begins with healthy eating. Prime Plus Edition. Panasonic. Oh my God.
Oh my. ត្រូវផ្ដាំពីការយកចិត្តទុកដាក់ហេតុនេះទើបយើងផ្ដល់ភាពសំខាន់ទៅលើអ្វីដែលនៅចិត្តអ្នកបំផុតដោយផ្ដាំពីការថែទាំសម្លៀកបំពាក់របស់អ្នកនិងកូនៗម៉ាស៊ីនបោកគក់បាណាសូនិកមានមុខងារត្រាយខែថ្មីអាចសម្ងួតសម្លៀកបំពាក់ឲ្យស្ងួតបានលឿនប្រកបដោយអនាម័យនិងកាត់បន្ថយភាពជ្រាបជ្រួញកំចាត់បាក់តេរីនិងមេរោគលើសម្លៀកបំពាក់បានរហូតដល់ 90% ជាង 90% ជាមួយមកងារហៃជិនខែបំពាក់បច្ចេកវិទ្យា Blue AG Plus Master Plus រក្សាសុខុមាលភាពគ្រួសារអ្នកជាមួយបច្ចេកវិទ្យានិងការប្រើប្រាស់ថាមពលដ៏មានប្រសិទ្ធភាពរបស់ម៉ាស៊ីនបោកគក់ Panasonic Care Plus ថ្មី Panasonic ពេលប្រកដល់មហារវល់តែគ្មានបញ្ហាបញ្ជាការបោកគក់ពីគ្រប់ទីកន្លែងបានយ៉ាងងាយគ្រាន់តែកំណត់ម៉ោងរួចចាក់តែមួយប៉កម៉ាស៊ីនក៏ដំណើរការភ្លាមហើយអាចដឹងបានពេលម៉ាស៊ីនបោកគក់រួចរួចរាល់ បោកគក់រួចរាល់តាន់ពេលវេលាល្អណាស់ហើយអ្នកក៏អាចបង្កើតនិងកំណត់ការបោកគក់ដែលអ្នកចង់បានផងដែរកំណត់ការបោកគក់កាន់តែងាយស្រួលចែកតែមួយប៉កម៉ាស៊ីនដំណើរការភ្លាមបទពិសោធន៍បោកគក់ដ៏ឆ្លាតវៃពី Panasonic Smart Air Plus Panasonic ទិញច្រើនឆ្នាំរង្វាន់ប៉និតប៉និតកាន់តែច្រើនមានផលិតផលរបស់ Panasonic ចាប់ពី 50 ដុល្លារឡើងទៅពីសាខាដំណាងចែកចាយរបស់ក្រុមហ៊ុនលោកអ្នកនឹងទទួលបានសិលឹកឆ្នោតសំណាងដើម្បីឆ្នាំរង្វាន់ជាច្រើនរង្វាន់សរុបជាតិប្រាក់រហូតដល់ 100 លានរៀលប្រញាប់ឡើង ប្រមូសិន រហូតដល់ 31 ថ្ងៃមកជួបគ្នាជាថ្មីចូលដល់គូទី4ហើយបន្ទាប់ពីអស់3គូទៅហើយគូទី3មិញនេះគឺជាការជួបគ្នារវាងភ្នំពេញក្រោនជាមួយ ISI យើងឃើញហើយភ្នំពេញក្រោននៅតែមិនស្គាល់ពាក្យថាឈ្នះបានត្រឹមតែស្មើតែប៉ុណ្ណោះមួយពិន្ទុនៅក្នុងសប្តាហ៍ចាញ់ចុះដល់ក្លឹបប្រកួតមកបានត្រឹមតែស្មើមិនទាន់ស្គាល់ជ័យជំនះហើយអស់6សប្តាហ៍ហើយតែអត់បានទូបាទអត់បានមិញនេះក៏បរាជ័យទៀតក្រោមថ្មីដែររបស់ កីឡាករមកពី ISI ទាំងអស់សានជ័យសុងវណ្ណាអញ្ចឹងហើយយើងចូលមកដល់គូទី4របស់យើងវិញកលែកមកមើលការប្រកួតរបស់យើងគឺជាការជួបគ្នារវាងក្លឹបអង្គរ Tiger ជាមួយនឹងក្លឹប Brave Wayne FC បាទ Brave Wayne ក៏ជក់ចិត្តដែរបាទបាទយើងនិយាយពីកីឡាវិញប្រហែលប្រហែលគ្នាមិននៅគ្រាវវិញគិតថាគូនឹងគឺស៊ីសងគ្នាបានហើយបើនៅក្នុង ដឹងហើយបងប្អូនអ្នកតាមដានស្គាល់គាត់ហើយជាមួយនឹងភីរ៉ាភៈដែរកំពុងតែលេងឲ្យអង្គរ Tiger បាទភីរ៉ាភៈដូចជាឈរនៅលេខ 5 ណាបាទលេខ 5 ហើយមុតលីក៏លេខ 4ក៏មាន 7 ពិន្ទុនេះ 7 ពិន្ទុនេះគ្នាទេបាទបាទ7 ពិន្ទុនេះគ្នាទេអញ្ចឹងមើលថាក្រុមណាដែរអូបាទសុំបណ្ដាមកអឺកន្លែងនេះអូជាស្រីណាភីរ៉ាភៈបាទភីរ៉ាភៈគឺលេងឲ្យអង្គរ Tiger ណាគឺមាន 5 ពិន្ទុទេបាទឥឡូវនេះចាប់ផ្ដើមមកដល់សប្ដាហ៍ទី 6 ហើយសូមបងប្អូនដែលកំពុងតែទស្សនាតាមរយៈការឡាយ complete ជួយ share ម្នាក់មួយមកដើម្បីឲ្យបងប្អូនប្រិមិត្តផ្សេងៗទៀតបានដឹងថាយើងកំពុងតែមានការប្រកួត League E Canadian Premier League តាមម្ដងនៅក្នុងរដូវកាលដំបូងរបស់យើងខណៈដែលយើងមិនទាន់មានក្លឹបខ្មែរនៅក្នុង E-football ទេប៉ុន្តែបើមានការគាំទ្រពីបងប្អូនទស្សនិកជនឲ្យច្រើនៗគាំទ្រច្រើនៗខ្ញុំជឿថានឹងមានហើយ League ខ្មែរយើងក្នុង E-football ឲ្យតែមានសន្ទុះការគាំទ្រខ្លាំងឥឡូវតែមួយសំណាក់ទីមួយមិនទាន់ជាបញ្ហាទេ clear ចេញបានចាប់ផ្ដើមភ្លាមឃើញថាមានឱកាសមួយដែរប៉ុន្តែមិនទាន់ចេញជាខ្លែផ្កាទេក៏ព្យាយាមបុកនេះលឿនក្នុង E-football យើងគឺដឹងតែលឿនអញ្ចឹងបងប្អូនយើងអាចដូចបាល់ទាត់ជាងការលេងមួយៗមួយៗកើតហ្នឹងណាក្នុងនេះតាមមួយមួយគេមិនយកទេអញ្ចឹងហើយបានជាកីឡាករបស់យើងប៉ះលឿនៗមែនទេតែម្ដងលើតើមួយមួយសិនលេងបន្តជាប់យូជូបាទយូជូបាល់ក៏ចេញខាងក្រៅលោកអញ្ញាកដាបញ្ជាក់ហើយថាបាល់នេះទាត់ចេញ ចាប់ផ្ដើមជិះបន្តទៀត Maru Hashi ជាអ្នកលើកបាល់ចេញពីជ្រុងនៅនាទីទី 7.07 វិ ឥឡូវ ឡើង 8 វិ ហើយបកគោទី 1 នាទី 2 ភាគច្រើនទី 2 ហើយតែមកទី 1 វិញអត់មានអ្នកថែមទេសល់តែខ្សែការពារផ្ដាច់បញ្ជើងវាចាត់លោកប៉េះទៅអត់អីលោកប៉េះទៅអត់រួចទេ Nigio ផ្ដាច់មកខាងឆ្វេង
Gapiza ba chom ye ba chmu. Ta chmu ni dai khoen te. Padach ma cheung luen luen nyak cham ti khong men ten tai mdong. Nae leuk ma tnong na nyak tup ni ko tup en tiet tup dach muoy ko kat mao phai sot ban tiet wow. Lok ni men ten ma muoy kmach ni ba robo khang club ko tiger. Angko tiger. Phleak chmiep bong paun jeung ma thang ko tiger ku au ka chu khao khmau nang ba. Hiện cả chút năng hay so chỉ mua đằng khao khám ư xong chừng khám ư nâng cứ kháng cái là có mà bị bệnh bệnh phải bệnh cái bệnh ai đứa kia ra nên kẻ ư phải bệnh bệnh miên chốt so này đấy bà ở trong bà hát này đại ca thông mày đi tại đằng là hôm cái bỏ khiêu rồi bà lại lên mà to tiết nà gà tố kháng bệnh bệnh mà đòn bà bệnh bệnh ngày đi mà dân kết mình lên đây có thay gỡ này bà như mà chừng chính tại châu màu bánh ấy da miền ca bị đây là hơi nửa mục nằm bô tốt bà nhà đá tham mình bắt tàu ra đây khuyên cho bà nha mà mơ quá bà mình cho bà ôi mơ được phim dịch mùi tiệt bà tại bà mơ đây bà bà chân bà nhà đá đánh bà cho mơ đi à lên mỏ đi khít là cái nó tôi cho thấy cho nó đá sắp nó không y phút bò còn sâu dương ý cứ bà chi nè chăm thịt bà được nè ấy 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 ôi thật lắm ô bê bà gian hàng đinh đánh đáy bà chờ lỗ giang hàng đứng cọ đấng cái chờ lỗ đá và liền mà sửa được clip ba thì đánh liền to tới trăm cá ê bớ khang bay lên cặt châu ni si yo at ai tê họ thì lẽ trên vinh xin đồ liền biểu bị khang cấm liền lòng bỏ một ngày tại tầm lẽ ni vô lỗ men tên nằm rong nè chơi như non na tay ơi khơi chùm luôn lơ hái nhưng không bỏ áp như tầm mũi cốt bà tay nào rút bà chọt phật mà tao vinh bà sẵn mà chú cùng phong được khinh và ta là b được là con chụp phong phía trời mà ta là b đứng số bốn lên một rã rồi mà ơi lên rã mới chung và ta là b naka một rã bà sẽ để lên rã một rã son chic suzuki bà khang suzuki honda ấy phía trời cả pia mà ta đi phải chốt mộng mà mẹ ông cam một tô ông cam một tô ấy cả pia tô cái chăm tô máu nè mà chung cả chơi sốt bao sốt tiền mà bao mình nó nhôm người cắt đấy mà nhôm sẽ cắt thì bao mình nó cứ cắt chân móng tay sai cái pi slap mình tên mà từ lúc trương đi đang bán và ta là bé và ta là bé khâu vậy à chỉ bài giờ mà chú chỉ pon cứ và ta là bé mà naka mà ra mà ia rồi sao nữa naka to và lực máu đấy chọn chích miệt thùng kia mũi tải mùi tiền máu khi đã vô bạt ờ sạm mùi xin ơi tôi ăn và lóc man cái lấy đi mà chập chật chân này mà đúng clear tay mơ bà clear pot mơ bị khăn cô thay gỡ đi hình tan tăng đo lấy này cái bọc tại bọc toàn thứ dần cô thay gỡ tay bên mũi nhưng cho chân lên là cái bọc này à bà bọc đại ơi em là sân lộ bác xoay nhắn ai đang trốn sát bên tên nằm ở đó mà khai gặp bia click mớ và lâu bay sừng ngắm ô đặt mình này ấy mà đẹp chui mà còn sát tiếp bởi ca nó mục muốn bay ven mà một đi tôn sôi muốn từ lượng của thầy gỡ sân và đó sẵn sẵn thế nào và bà mà mớ đẹp đẹp chui bao ôi sát tiếp và khai gặp bia click chập mấy chứ mà ôi lâu bay show tầm mình này ấy một phần nào đây mà gì đó click chập kia hột sạch lát bàn hỏi đẹp chui nó chạm cá niệm mở hột bị khối khó hay khai gặp đi lấy sam chieng mình đi lang mà ơi nưng ọt chap lô pẹt đách phưng bà nẹ mà khỏi bàn ấy trùm rốt tam tí khơi chớ đực nó khơi nó khai gặp đi menu bà mẹ bà ta lại cái ba chi bên to bị khang bà tiết nhá tới mần phọt tí bà bị khang cơ prevent bà chấp chi vật thân bê cắt lang mà lơ bắt đách bắt hay bà bị khang cơm bà prevent cơ mần phọt bị khai gặp đi của ông cô tiger bà mùi bị khang cơm ông cô tiger và các vị chức ha ấy da cắt một phần đi khi cho bà ban vì Mathis ấy da lốp bé cho bé có một phần vì chọn chỉ cái thủ hả bà thông thông mình đây vậy là chọn chỉ châu vô cùng rock sai bị giật khang phải bên tập hot bà đánh bà này bà đi ờ lấy cái này mắc ba ập màn thế bà clip ba cho bị sai cà phê bà cho bà ban bị khang crom ông cô tiger mới sạm mà chơi bị ngay được con đấy Suzuki clay cắt lọ mình đây để cho bà ban đi bình này Offside hay chẳng mấy bà Offside trường cầu tiên lên trên tuần à nhà cái báo chụp bài chụp bài như thế bà
Tập mỗi mỗi bị khăng cầm bà ông cô thầy gửi bà cha bà bị khăng cầm bà prey về cắt mạch ra đó đấy mình phật bị chọn chị bà chọn chị giờ bà bán mà khay khay cho mình sai bầm ra cần đa chọn chữ nâng ha bà ha si bà ra bà đại bà rái nè ui gì chưa rồi nó sốt sốt mình chênh quá nè à lại vị bộ tôi bị khăng cầm bà prey về iber cắt ở lope mùi smile mùi chọn chị mình phật bị chọn chị khi chạm chờ lại chị sai khi bà cha bị sai bà nhẹ chạm tì ít sai nhẹ chạm tì chọn một và Shindo và Shindo cái cây chim đang Suzuki và cắt lang một lưới chậm chơi đang Hashi Hashi rồi từ Slam và Zaba và Kapi Zaba và Suzuki mặt bà thế đấy và chạy bà khen lẹ lên cho bao bên khang Chrome bà ông câu Tiger mui mui cắt Slam một pop pick sai Kapi và Yamane Yamane Iber Iber bay mui Iber Iber cách đấy đấy mình đặt đi Suzuki đi bằng bóng mà chơi lang mà lưới bà thay pin tí sẽ đắp ca bà cụ nên tao tìm mùi mình đi bà phát ta đi nè Khari cắt lo mà đen nà mà chơi bàn bà bà sợ đài mình đen bà này cứ chọc ca bà cụ mà nên tao tìm mùi bà lưu tập hợp bà đo xôn cứ bà cổng ông cô thay gớ cứ sốn bà chậm này ai bà cổng mà bây về nhạp xí cứ mùi ô bà bị sma trong máu bà ở dưới kênh bà tôi bị update bà hao chơi chơi kênh là có mấy trận á mấy trận mấy trận nhưng khi chua khá là có chua thế để xa đọc đâu là có đấy bà mày hai chua toàn trứng ta lại lên chim to bà Iber bị khang cầu mà prevent đặt bà này prevent Iber vẫn phát tê bị sai cà phê bà chụp bóng lên chui khu đấy sai cà phê này đi bà Shindo bà quỳ muối Yamane bà lượm tới đây nè cấp thêm ọt chê bà thêm một bàn xâm rạch đi bà chụp chương khang phê về lý chí mình tôi bà thân ở bây bà mùi mùi cây đà bà dùi chô bà chụp mặt cao mùi mùi bà này cứ bình đây bà đây bà chôn cát lương mùi mà môn chôn bằng cát lương bình đây khang cát ông ông cô thầy ông ọt chê thầy bê thầy bê nhỉ chẳng tay đừng tin nhẹo không à tò lên mặt to mùi dạ mà này dạ mà này nè ờ bơ thằng ông mình tên năm ông của pi ơi xong rồi xem mà chân cái trời lươn lươn tay mặt ông mà xuất muối nè trong khi xe bán xò ba thì báo ông ọt xò tì dàn mà chút bà xuất mùi crop ni lọ ọt lọ đi gì đơn giản đời sao để ba hơi đi báo đi thằng khác nhận xuất từ bố bà tuần lô mày tên tầm đó không bà nhưng mới có lấy đi bao ơi Iber Ủa quả tiên cho chương xin bọc quán bà xuất chuyên mến rồi nhưng chứ là khai cái bà lọc đó bây có tiên cho trường xa mến à bà rồi bà tuần lô mà cái bà lươn mà bị crop kịch hà bà lên thử hiệp của muốn thử y phương bỏ dừng play này bị crop tại là hiệp không phải ăn cái thay em tiên kịch hà bà này mà à lấy mới sẵn xin đốt ờ nó quan thu chụp mạng men tên này mà đón cái này đi liên tay liên tay liên tay gái thì sao vậy mà liên men tên tam luôn sàn nè tô bà thật đã ở pot pot sân thế bà cầm toàn ác cái ấy dương pi khoap trên này nhé cầm nạ để play với cầm bung tay nuông mục à lời cầm bung tay chụp bao tay tia lại ever te hello men tên tam luôn cái này đi mà te chụp bao chụp này ever liên á tại cắt nó trôi bát rất liên tay ở ở lăng cắt bà bà nhưng mới từ lưới tin liên nó lối à bà miết slam được bài chơi cái lá kho rồi chứ khóc món bà là khóc mình đến tại bà xuống chất với những khương như là đam đầy đầy đấy này mới thế bà đầy xò xó á được đạch vào cái lá kho rồi đó bà lại bọc sầm rộng bị khang crom bà ông có thể gỡ lên gì mà đó bà Suzuki bà Ishiba Tari ông Papi Sagapi cho bà ba là lại bị bỏ từ bên bị khang crom ông bà Priveng FC Priveng cắt máu còn ông Papi Sagapi Maruhashi bị chun chim mà to máu ô mình phật thêm bị sai cà phê được kia rồi chim mà to máu lo mình thế này Yan cấp mũi đánh bà đây Yan đập bà tư anh bị chun chim mà to máu ở Lope cắt máu mình phật thêm bị sai cà phê và Shiro ôi bà Ishiba Tari lo đó khởi khởi nè lê lao lê cắt máu lo mình thế này Icho co mình phật thì Watanabe rồi chim mà to máu Iber tụ ba mũi Iber chi chim bay, Iber cắt trụ lo mình tên, Yamane mình phát thế bị chun chê, bà clear ba trao bị nhẹ chạm tì, đoạn trụ mũi lo, bà Yan cắt máu nè, đánh mà rồi, Lope, mọi, chê, mà
mùi à lo mà bay sâu đây sụt lôi quay toàn trắng trống à sụt lôi mình đen màn mình đặt sao màn nào sụt cháy nhỉ nè nhưng mà rupee tụt màn là mình tiếng như thế mới nhỉ bà còn tụt hai bài sụt sao mà ba ở từ lắng cái trắng trống mà xong rồi sao bà chẳng cả nhà cả đã bạn lướt áp lạ sọc đọc đồ là co và bị khang cầm bà ông cô thầy kìa bây tôi sốt ác nhìn cọ cái đáy xâm rạp mà bây về nhá này bà bây về chạy xa đây à lên phải cho bọn cơ miên bây bình thuốc à bây bình thuốc bà này cứ chùm họp xài bà bàm pin bình thuốc chùm này ai cứ bà ông cô thay gớ bà tư tầm miên bà bàm bình thuốc này bà cho lên bàm pin bà đánh bị kéo gì nữa bà là thua cả nó đồ gà co vì khang cọm tầm pin bà ưu dù mùi xài khá vì khang cọm ông cô thay gớ bà khá pin mà xâm ác lên bà này cảm tí bà ở tập đông hai cái thế mà tập đông nó cứ khang cái bay bà khang chia tay bà khang còn có thể gỡ cứ buồn pi mũi bay mà chẳng lẽ khang cầm bà phải về mà buồn pi mũi bay được cái thế tao mà đồ là co thì túi tao chó của mình mà ba cái về kịp mà chôn chiếc mà chôn chiếc toàn mà chưa lang mà lứa máu mà tập mà cố đi tét lõ cố đi mũi mũi cắt lõ mình phát tế bà vì sao này tổ tập đầu chấu bà ấy bơ bà ta tầm lẹ mà cơ bà dô bà vi bà Nagato bà ấy bơ y bơ ô chô ta y bơ cắt lo bên đây lô pê bà ấy bao lâu mà xa lạc gian tầm lăng mưu khỉ kì bà chôn chô ta với ta hê bà ta hê mà cơ yamane cắt môn phốt tê à lâu vi bộ tầm vô nhảy bà ấy xì vatari dô bà bà vi y đủ ấy dạ tầm lại vi y bơ tức mùi y bơ cắt môn phốt tê vì xa cà phê ni xì rô chọc chân được Suzuki lên chỉ một to bị khang cầm mà Uncle Tiger bôi mũi, mình phát bị sai cà phê được kia, ta hãy cắt máu con mình phát bị sai cà phê được kia bị khang cầm Uncle Tiger, ai vô ba bán bị cross cắt cho ta Suzuki cắt mà sập nè, Yuicho mũi Nagaba chui ba đi Obi, Obi lo, mà Nagaba thì tìm đầu châu còn đầu yêu hay ăn toàn ba liền. Và tôi mà chạm vào đó nữa và chừng mưa được phía sai như thế mấy và ở mưa thế là có thể nhập lên chìm vào đó và lướt ba chung ban mà lướt khăn cơm ông cơ tay cơ lướt rồi mặc ba bị chôn chết chung ban sai cà phê ôi ba sai cà phê rừng mang đế mà cái reflect mình tranh chăm đi bà sai cà phê này và cả các bà cặp mũi cặp pi bị chôn trong ta có mình phát bị sai cả vì Yamane có mình phát đi Suzuki cho ba bị khang cầm ông Kotega lên chim đó Isu Watari bị chôn chim cái nào mà xa xí ô mình phát bị Yan thế mà Yan đun chim to lo mình đèn lột bẹt một bên màu ao lột bẹt có mình phát bị chôn chị mặt màu lột bẹt cho ba bàn lột bẹt môi Yan buồn tô đừng sồn Việt mềm tên và em đó ba for hay for without it ba for without it ba for in the mind nhá nè chúng lúc phim sai gì thôi nhá ba lô pe có áo sốt cái bòi giang sốt lực ba chỗ ba sẽ phải làm buồn tô đừng sồn for in the mind game ấy mà is in the game ba clean sheet là lên bài bom one mỗi bình co thay gỡ mọi cha fan ของ Go Tiger เห็นข้างจัดนะบ้านมาขอบวิ่งมาว่ะสําหรับพี่ดาเพชรเมื่อบ้านบ้านแล้วพี่ดาเพชรอ่อตีได้ว่ะไผเว้งอดนี่ประกวดนี่เคยจังปีนตีตะโบงมาเห็นบกมองบกโยบกโยทําลองมดลีว่ะจังหาเราโหดตอนมีบุญครบแต่ตะเว้งในชอบเชิงข้างปรีเว้งดอได้ว่ะปรีเว้งไอ้เบอร์ตะนองฮะตีได้ตีประมาณ ปรามาจัดมวยมาจ้องอ๊อบจ๊อบจ๊อบจ๊อบลึกมองว่ะกัดไอ้มวนขอไปเตอบ้านเลยว่ะกลุ่มคังกับไอ้ที่เอ็ดว่ะแต่มาขอบดีนั่งปรามครัวบ้ากันตายคลังยังตีอะไรเลยแต่สาวมาโต้จริงมีจะลงมวยน้ำเหมือนตอนอ๋อเต้จ้องมาวันนี้จำแหละอดเมื่อยยากระดาษไทม์ผมมันตีได้ว่ะปรามาเว้นมาคังคราวนี้จบเชิงมาซุบ้าแต่เฮ้ยโอ้ยสไตล์ยังเตี้ยบ้ะ កៅនេះគ្រោះថ្នាក់មែនតើសុទ្ធកៅអញ្ចឹងបើក្នុងជំនាន់អីបងភ័យមួយចូលមកបាទតែចាប់រំខលនេះគឺហៀងកាយតិចអាហឹងកៅនឹងគឺពេលខ្លះក៏ត្រូវចូលដែរដូចពេលខ្លះក៏អត់ចូលអញ្ចឹងតែមិនពេលខ្លះភាកច្រើនអត់ចូលបាទ
tụp mùi sân như vậy chỗ hả à, xong một khó bà bài tổ môn mùi đó tiết bà khăn phê với anh cá pia môn mềm tên chạm lông làm đo mà tụp tùm lẹ mùi mùi sôi dù kĩ ốc luôn ai sôi dù kĩ bật thay mặt sân bật thay mặt lãng mà tớ ai tớ nông à sô tay ôi nhẹ xem ti chênh mà bà tớ ơi bà Obi đó Obi sao hay là ốc luôn đập rẻ chìm chào mà dùng mơ cái lãng mà bà dễ tiến ý tiến xuất vô mà tớ hưng bóng á Obi có xóa tiết bà đăng kỳ xuất máu chui trong cục bàn tiệt Marahashi Maruhashi bà phải tốt là lượt tờ gái tại chính tí sai ca phía chọc ca bà cuốt tình cây sập nhịp tí không ca bà cuốt ý khẩn mà đêm riêng lịch bao nhiêu bà rô viên ông cô Tiger chi môi nâng club Braven FC dừng rô khơi hai nè để chân cứ Braven FC nè không sao bà đá tìm ra môi ní bột bây bần tụ bà thay em bì bần tụ đại ba lưu bà phì bần tụ sao bà đá môn cứ kết thầm sao bà đá tìm ra bà tụ chân lăng bà bần tụ bà đá hiện bà đánh bà đánh như môi nâng bà lịch bì lịch bùi bà hướng nè phân vị sách là lấy bà à tất nít tư ấy bà bàn chân nhạc tế cứ bà bần tụ bà đá bà cao mà đầy bằng kết rồi bà chân chập đá mà hiện cơ lần tịnh hỏi tại tâm thì chập đá mà bà mối sao bà đá đấy dừng nó so trả hơn sao bà đá tiếp rồi sao thì dừng một cuốn đôi nơi không lịch bao dương chẳng vậy tới nhưng một cuộc được không lịch bao dương trắng trắng lịch nhưng một cuộc mà cuộc không e football lịch bao dương co một cuộc trắng đấy hỏi chẳng mơ thả táo pe mình cho vào đây cá cặp bùn nhát nắng bán chìm khai chìm trà chừng ấy nhưng sau một cuộc tiến toàn a tế bóng bồn này cầm vung để tu sáng cầm toàn a tơ ná sau một cuộc trong khối cứ chỉ cuộc lâm làm rón xong chừng điệp cuộc trong khối ní cứ chỉ cả chụp nên đầu viên vì giặt há chỉ muốn làm đẹp khăn rồi đi xoay điệp bản tay tiết thằng chụp kia chỉ muốn làm cuộc tì pram bao dương បរិយាកាសខាងក្រៅស្មុគស្មាញណាស់មែនទេដូច្នេះផ្ទះគួរតែជាឋានសួគ៌ដ៏មានផាសុកភាពជាមួយម៉ាស៊ីនត្រជាក់ Panasonic Series XU លោកអ្នកប្រៀបបានដូចជានៅឋានសួគ៌ពោពេញដោយការការពារព្រោះបច្ចេកវិទ្យា Nano EX អាចការពារអ្នកពីការបំពុលទាំង5ប្រភេទថែមទាំងបំបាត់ក្លិនមិនល្អផ្ដល់សំណើមដល់សក់និងស្បែកដែលធ្វើឲ្យគ្រួសារអ្នកអាចសម្រាកបានយ៉ាងស្ងប់ចិត្តប្រើម៉ាស៊ីនត្រជាក់ Panasonic XU ដើម្បីបរិយាកាសដ៏មានផាសុកភាព Panasonicគ្រួសារសម័យថ្មីគួរតែមានម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅដ៏ល្អមួយដើម្បីទទួលបាននូវផាសុកភាពទាំងកាយនិងអារម្មណ៍ពេលហត់នឿយពីការងារផ្ទះអ្នកអាចលើកជម្រះកាយនិងបន្ធូរអារម្មណ៍ដោយការងូតទឹកក្តៅជាមួយម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅ Panasonic U-Seri អ្នកអាចកំណត់សីតុណ្ហភាពទឹកតាមចំណូលចិត្តរបស់អ្នកម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅ Panasonic ស័ក្តិសមសម្រាប់គ្រប់សមាជិកគ្រួសារជាពិសេសសម្រាប់ក្មេងអ្នកអាចកំណត់អងចុងចាំទៅតាមតម្រូវការបានដល់ទៅ3 AG Plus ប្រឆាំងបាក់តេរីផ្ដល់ទឹកស្អាតមានអនាម័យការងូតទឹកដោយសេរីនឹងទំនុកចិត្តជាមួយមុខងារសុវត្ថិភាពទាំង9ដែលធ្វើឲ្យអ្នកអបអរំពីហានិភ័យនានាដែលបង្កដោយចរន្តភ្លើងជាមួយជំរឿនទឹកការជូត3ប្រភេទបែបស្ប៉ាជួយសម្អាតកាយនិងបន្ធូរភាពតានតឹងម៉ាស៊ីនទឹកក្តៅ Panasonic U-Seri រូបមន្តសម្ងាត់បន្ថែមភាពស្រស់ស្រាយសម្រាប់គ្រួសារ Panasonic អូយថ្ងៃនេះថតពេញមួយថ្ងៃហើយហត់នឿយអូយអស់កម្លាំងហើយឃ្លានអញ្ចឹងត្រូវរករបស់ឲ្យញ៉ាំឲ្យងាយស្រួលរហ័សឆ្ងាញ់និងល្អដល់សុខភាពផងដែរអាយ៉ាលឿនមែនកម្ដៅតាមមួយផ្លែចុះរួចរាល់បាត់ឈ្ងុយនោះឈ្ងុយរសជាតិដឹងតែឆ្ងាញ់ហ្មង Panasonic Microwave ងាយស្រួលរហ័សឆ្ងាញ់ហើយល្អសម្រាប់សុខភាព Panasonic Wellness is a lifestyle that begins at home. A daily routine of healthy eating using nutritious, tasty and safe ingredients. Introducing Panasonic's new range of Prime Plus Edition premium refrigerators.Open the door to a better eating experience. Our innovative technology delivers exceptional freshness. Stays fresh without freezing thanks to our unique freezing at -3°C. Without need for defrosting, fish and meat are ready to cook when you are. Food can be frozen faster than standard refrigerators, preventing ice crystals that damage food cells.
Preventing cell damage means foods retain their texture, juiciness, and flavor. Our technology keeps your food fresh and clean. It inhibits airborne and adhered bacteria inside your fridge. Open the door to a better eating experience. Wellness begins with healthy eating. Prime Plus Edition. Panasonic. Oh my ត្រូវផ្ដាំពីការយកចិត្តទុកដាក់ហេតុនេះទើបយើងផ្ដល់ភាពសំខាន់ទៅលើអ្វីដែលនៅចិត្តអ្នកបំផុតដោយផ្ដាំពីការថែទាំសម្លៀកបំពាក់របស់អ្នកនិងកូនៗ